You've arrived. What took you so long? Sorry. I was held up. Originium. A blessing, solely yours, but stolen and tainted. Your fate isn't confined to one path. This time, leave no regrets. Travel forth, Administrator. Originium is the pillar of life, the link that connects everyone. This expedition must not fail. A difficult campaign. Zip across when you're ready. The enemy is here. Time to fight. Alien life form that never tires. For over 100 years, we resisted their ruin and devastation. No second chance. These flowers are... A legacy. A tomb. A lonely soul, never meant to bear such burdens. In the end, you chose not to let go.
our nature and our fate. Rise from ruin and be reborn in the ashes. The end draws closer. Cross this chasm to face your final trial. Even you have decided to help me. Hold the line! Let that pass! I barely felt that. Is that all you Stop. Don't go beyond this point. It's dangerous. The pain. Damn it, this anger. Try not to move. You might have a fracture. You're the administrator. She's still breathing. We can save her. Stay with me, child. We won't leave you. You're right. Feeling cold? Here, come closer. Feeling warmer now? You traveled beyond the stars, through death as chill as the cosmic abyss. Yet your heart kept hope alive. For our sake, and for the days to come, you sacrificed yourself. Truth be told, I've always wished that you would find the answer on your own and find your true self.
not forget our promise. I'll be waiting in the north. Do not forget your mission. Do not forget who you are. I remember. Who are you? The Administrator. And you are. Administrator, Endman? It's all right. The Endman's just a little weak. It's been quite a while. You're awake, Endman. It's all right. We're at a safe place. Where am I? This is the OMV Dijang, the base of Endfield Industries, and our home. Dijang? Endfield Industries? Take a deep breath.
We can work through this at your pace. This mask is a suppressor for stabilizing your vitals. You've slept for 10 years, and your conditions aren't exactly stable yet. I can hardly recall anything. Who are you? My name is Perlica. I am the supervisor of Endfield Industries. While you get reacquainted with this place, I will also be in charge of your well-being. You might not remember this either, but you've always been the leader of Endfield Industries. You are the paragon, and most important companion of every Endfielder. Apologies. My mind's completely blank. But for someone like you, this fresh new beginning might just work out. In any case, welcome home, Administrator. Your physical examinations are complete. We can now take you on a tour. This is our HQ. She is the pinnacle of human science and technology. Originium-powered multi-surface vessel, Dijong. There was a time when we were close to losing Dijong, but we followed your lead and saved the ship. Dijong survived the day. Ever since then, we've kept her at low orbit and minimum power. We're now repairing Dijong using ground-supplied materials. The ship is also where we develop new technologies. Sorry. I remember nothing at all. Don't blame yourself, Administrator. Follow me. General functions look okay to me. Ah, A majestic world, isn't it? I saw it in my memories. It's... Talos 2. Our home. Everyone calls Talos 2 a planet. But truth be told, it's actually the second moon of the planet named Talos. Much about Talos 2 remains a mystery to us. We're also facing enemies that once threatened our entire civilization. But since you're here, I believe that Endfield is capable of overcoming these challenges. You once carried this piece of Originium with you everywhere. Every Specialist Tech Division operator carries a piece of proto-rig. The mineral helps teleprotocol triangulation. This is your very own proto-rig, and it carries secrets only privy to you.
It's responding to my call. And it seems to know me really well. Everything we need for our survival would be impossible without Originium. The mineral powers our machines, and is the basis of the arts we wield. When we first arrived at Talos 2, we planted Originium upon this new world. The spark from our distant origins was meant to create a new place to call home. But war destroyed our first landing. Though we achieved victory, we paid a bloody toll that left us battered and ruined. To revive our civilization, you led Endfield and developed the proto-rig technology, as well as its ultimate evolution, the Protocol Automation Core. The fruits of our labor. Yes. Our plan is to deploy automation cores throughout the civilization band. This will boost our industrial capacity and fulfill its special mission. Special mission? Reboot of life. Someone very important commissioned us with the Zeroth Directive. Your awakening, as well as the mission and plan I mentioned, are a part of it. So, who commissioned it? You did. Supervisor Perlica, we got a situation. Is the administrator by your side? Yes, the Endman is with me. What's happening, Fiona? We got a max level alert. Our planned landing zone... No, the entirety of Valley 4 is in danger. Just moments ago, simultaneous self-destruction occurred to the orbital landing relay drone squadrons. The communication blackout is expanding towards Valley 4, and the status of facilities along the route is now unverifiable. At the same time, we are picking up extremely intense angeloid energy signals in the affected area. We are hailing the hub base on every channel. So far, they haven't responded. The whole place is offline. The plan was to bring the Endman to the base in 10 days. But the hub... We can't wait that long. Fiona, prep for my drop at once. Wait, now? Okay, I'll run the checks. There's surface interference. Current situation is too risky. Unguided emergency drops might deviate. We'll drop you to the area near the base, out of concern for safety. Director Chen and Andre are at the hub base. In accordance with the contingency plan, they will take control of the scene as critical events happen. Fiona, keep hailing the hub base, regardless of whether we've received any response from them. Inform them that I'm coming soon. Also, tell Operator Chen to rendezvous with me there. Roger, we're prepping your drop. Initiating alignment. Target, Valley 4. All systems green for landing. Fire away. Destination, Talos 2. Need a progress update, Fiona. I'm still trying to re-establish contact. Wait, Perlica! We have multiple unknown objects coming in fast! Watch out! Anchors?
Stay close to me, Administrator. Administrator, you all right? Are you hurt? I'm okay, but we'll have to walk the rest of the way. The angle I even managed to reach this place. The situation in the field is far more severe than our previous estimates.ดูถ้าตาลอสทูจะต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเลยนะเช็คเสียงแบบนั้นทุกคนI actually hoped for a gentler reception than this. The hub base still isn't picking up our calls. We need to hurry. Looks dangerous. We need to be cautious. We can focus our attacks to bring down its defenses. This rope looks sturdy. Some of the survivors probably left it here. Hello? Hello? Dr. Chan isn't picking up the call. Forget it. Let's just get ourselves out of here. Maybe we should use this rope. But it's a long climb up there. Zip it and start climbing if you want to live. Quickly! Something's coming! Ah!
Our security division is fighting hard to keep the threat at bay. We must hurry. The gate looks severely damaged. I don't think we can open it, Administrator. Let's look for another way around this. This should be the way. Let's continue, Endman. That is an anchor. Anchors are capable of spawning anguloid. They pose a major threat to Talos 2. We must find the survivors. And quickly. Through here ASAP. Time to adopt team combat tactics. Endman. Arc support ready. Here's our chance. Ready? Seize the chance to press the attack. Our strikes are more effective when we coordinate. Let's take down these enemies together, Endman. Strike command. Yes! One. Arc support ready. Here's our chance. Are so severe. Director Chen has always kept the hub base in good order. But if she lost control of the area, things inside the base could get bad. I hope for the safety of our people. Look there, Endman. We must act now. Supervisor Perlica, you arrived at just the right time. Our temporary defenses have been breached. If you weren't here... And I'm glad that you're all right, Director Chin. I believe you have a sit-rep for me. Yes. An anchor fell right into the base. The thing won't stop spawning the Angoloi. We've sent all our injured personnel to the control tower. There are just too many Angoloi, and they will overrun our security division eventually. We must find a way to stop the anchor. Supervisor Perlica, may I ask who this... Ah, of course. This is our administrator. Endministrator? Are we talking about the Endministrator? Administrator คนนั้นเหรอคนอื่นๆเขาพูดถึงฉันว่ายังไงมั่งเหรอแค่สงสัยน่ะ Apologies. Many operators in Valley 4 have never seen you before, Endman. News of your awakening gave rise to plenty of gossip and rumors. When we received the message from Dijong, the entire crew tried to plan a welcoming ceremony, but just a few days later, we were suddenly attacked. I didn't expect you to arrive here in the midst of the battle. We're here to help, Director Jin. Do we have any news about the missing personnel? How many of our people are outside the base? It's hard to say. The Angoloi just kept attacking. Security Division can only maintain a limited security perimeter. People here are in danger. I suggest we delay our earlier arrangements, Administrator. ได้เวลาตอบแทนน้ำใจของไอ้พวกหนอนหินบ้านี่ที่มาต้อนรับเราอย่างอบอุ่นแล้วล่ะ
และฉันไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ Enfield ของฉันต้องเผชิญอันตรายเพียงลำพังแน่ Good, Administrator. I knew you would say that. Director Chin, we'll handle the hostiles in the base and direct any of your missing staff to the control tower for safety. Ugh, wonderful. Your help will set my mind at ease. Good luck out there. By the way, I'm not seeing Mr. Andre anywhere. Where is he right now? Ugh, that silly old man. He went off trying to be a hero again. That fool never stops treating his projects with far more respect than his own feathery hide. Anyway, if you see that old fool, tie him up and haul him back to the control tower. This might be the only safe place left in the base. We'll find him. Have faith in us. The anchor at the old factory is still spawning Angloy. We must first eliminate this threat. Time to initiate our mission, Endman. Administrator, is there anything you wish to know? ๆขอข้อมูลเกี่ยวกับแองเกอร์ให้ฉันหน่อยได้ไหม Anchors are constructs that fall from the sky. After landing, they extract soil minerals to create the angeloy. We figured out how to take out the anchors, but we still have no idea where they come from. Of course, the angeloy are composed of a wide range of materials. In extreme scenarios, anchors can even use nearby biomass to build new angeloy. Though such incidents are rare, they can be horrifying to behold. The anchor must be taken out to stop the angeloy from spawning. This must be done before we can start rebuilding the hub base. ฐานฮับได้รับความเสียหายอย่างฐานฮับได้รับความเสียหายมากน้อยแค่ไหนงั้นเหรอ The emergency barrier of the control tower is still working. Our security team did their best and fought off a few attacks, but they're barely holding on. No deaths have been reported so far, but we have plenty of injuries, and our facilities took heavy damage. Most of our staff evacuated to the first floor of the control tower. As for Andre, I just hope he's all right. There's no way we can outlast the angeloy. I can hardly imagine what would happen if you weren't here. But since you are, the worst is finally behind us. เราจะถามแล้วล่ะ Anchors are constructs. Of course, the anchor must be taken out to stop the angeloy. Supervisor Perlica, Administrator, please be careful out there. If you see any scattered personnel, tell them to evac to the control tower. The stabilizing core of the anchor is its weakness. Take that out, and the entire construct will disintegrate. The core itself is fragile, but the real challenge is the angeloy swarming around it. A tough fight is inevitable. ฉันรู้สึกเจ็บ ฉันน่าจะกระดูกหักไม่เป็นไรใช่ไหม คุณได้รับบาดเจ็บตรงไหนงั้นเหรอ บาดเจ็บอะไรกัน ฉันสบายดีมาก ฉันไม่ใช่ภาระเรากำลังจะเริ่มโครงการสำคัญของเรา แต่พวกเขาได้ทำให้ฐานของเราอยู่ในสภาพที่ยุ่งเหยิงเช่นนี้ ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะไม่ล่าช้านะ พลังแมนกับเซลเทียนฉันไม่เป็นไรผู้อำนวยการชินต้องการความช่วยเหลือจากคุณจริงๆ ไม่ฉันปล่อยคุณไว้แบบนี้ไม่ได้
เป็นไรใช่ไหมเอมินิสเตเตอร์คุณมาแล้วงั้นเหรอฉันไม่เป็นไรอะแต่ซันแมนเขาฉันไม่เป็นไรแชเทียนโปรดนำเสนอรายงานสถานการณ์ต่อเอ็ดวินของเราทีแองเกิลฟอลโจมตีอย่างแม่นยำต่อที่ตั้งของเราขอขอบคุณอย่างยิ่งที่แผนการรักษาความปลอดภัยได้ตอบสนองในทันทีต้องขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่แผนการรักษาความปลอดภัยได้ตอบสนองทันช่วงทีหลายสถานที่ในบริเวณโรงงานได้รับความเสียหายอย่างหนักทุกคนกำลังมองหาเพื่อนฝูงทุกคนกำลังมองหาพรรคพวกและเพื่อนร่วมงานลูกเรือเหล่าลูกเรือกำลังพยายามปิดเครื่องจักรต่างๆเพื่อป้องกันภัยพิบัติทุติยภูมินี่อยู่ผู้อำนวยการชินกำลังดำเนินการจัดการผู้ภัยฉุกเฉินอยู่นะจริงงั้นเหรอโอ้ขอบคุณจริงๆเมื่อซันเดอร์แมนหายดีแล้วฉันจะพาเธอไปด้วยจะพาเธอไปด้วยนะ มาแล้วทีนะ A cluster of smaller anguloids. We must stop them. Target locked. Fire! One hit! Support ready. Here's our chance. Ready to crystallize. Stay strong, people! We're winning! Two more! Stay in the fight! Are you all right? Supervisor Perlica. Thank goodness you're finally here. We assembled here after the anchor fall and managed to hold on to this place. Okay, I guess we held on to this place until 5 minutes ago. รีบไปหลบที่หอควบคุมเถอะด่วนเลยที่นี่ยังไม่ปลอดภัยนะ I understand, but I must tend to the wounded. Wait, you're injured as well. This is where we grow buck flowers. Buck flower powder is a common pharmaceutical ingredient and it's easy to make. Take some. They'll come in useful. This will give me a peace of mind. I'll stay here and care for the injured for now, and then join up with Director Ching when we could start moving again. I look forward to your good news. ผู้อำนวยการชินดำเนินการสร้างแนวป้องกันความปลอดภัยสำเร็จแต่จำนวนแองเกอร์ลอยอยู่นั้นอยู่โอ้ชิตอ่านใหม่นะครับผู้อำนวยการชินดำเนินการสร้างแนวป้องกันความปลอดภัยสำเร็จแต่จำนวนแองเกอร์ลอยนั้นมีมากเกินไปเราไม่อาจเสี่ยงไปเข้าร่วมกับเธอในสถานการณ์ที่มีผู้บาดเจ็บมากขนาดนี้ได้ฉันคิดว่าเราควรยืนหยัดที่จุดนี้อย่างน้อยก็มีสัญญาแพทย์ดัสแฮร์อยู่กับเราพูดถึงเรื่องนี้ทำไมเราถึงเรียกมิเกลว่าดัสแฮร์กันนะผมของเขาไม่ได้มีฝุ่นเปื้อนสักหน่อยสัญญาแพทย์เอนฟิลด์มักจะทำงานที่แนวหน้ากับเราพวกเขาก็เลอะฝุ่นและโคลนเหมือนกับทุกคนดัสแฮร์กลายเป็นชื่อเรียกด้วยความยกย่องสำหรับพวกเรานะมิเกลโอเคหยุดยั้งแองเกอร์ลอยในเส้นทางของพวกเขาเจ้าบัคเกอร์ตัวปัญหาสักอย่างหนึ่งอ่านไม่ทัน Facing more anguloids. They must be neutralized so we can push through. Support ready. Here's our chance. Ready to strike. Forward. Take your end. Ready? Engage.
is the anchor, แองเก but อ its ร์ core is not here. เดินไปพวกมีเสียงภาคเราควรทำลายโครงสร้างที่ส่องแสงนั่นดีไหมนะเราควรทำลายที่ No. All active anchors give off that light. This anchor plunged itself deep underground. That's where its core should be. I've seen the hub base building plans. This old factory should have an underground floor that we could reach. If this basement area is stable, we should be able to reach and destroy the anchor core. Let's go, Endman. This should be the way. Landsbreakers? What are they doing here?
south. Break them up. Target locked. Sterilize this area. Here's our chance. Ready to strike. Look there, Endman. We must act now. Why, tell us! Supervisor Perlica! The anchor! Take out the anchor! Special Operator Chen. Am I the first to arrive or what? Nicely done, Endman. And thank goodness you arrived on time, Chen. Awesome, right? What do you think of that move?แม่นยำและรุนแรงน่าประทับใจมาก แต่ตอนลงพื้นควรจะเน้นการทรงตัวให้มั่นคงกว่านี้นะ I'll show you an even deadlier killer move next time. A single swing will take anything out, guaranteed. Administrator, I'm Chen Chen-yu, or Chen for short. If you got a problem you need trimming, my blade is yours to command. ยินดีที่ได้พบนะ แล้วก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับคุณด้วย Oh, Perlica also told me about you. Every time she mentions the Endman, she just goes on and on and on. We should check on Mr. Andre. This hurts. Mr. Andre, are you all right? The lab. The prototype. Enemies! Did you fight them off? You are... Endman! You're really back! I thought you'd be here 10 days later. You're not hurt, are you? And what's with the mask? Never mind that. Thank goodness you're back. Endman, it's been 10 years. We finally did it. We cracked the project you left behind. Puccini and Popov can finally rest in peace. During their final moments, they lamented that they couldn't deliver this solution into your hands.
Endman, this is Mr. Andre, our resident Endfield technical expert at this site. He is also the chief engineer of the Automated Industry Complex. Huh? What's with the formal intro, Supervisor Perlica? Wait, did Endman really forget? ใช่แล้วล่ะ ขอโทษด้วยนะ ฉันความจำเสื่อมจริงๆนะ เราเทสทดสอบ2 3 4เน็ตสุดโอเคน่าจะได้แล้วล่ะโอ้ลืมต่อเน็ตแดงกลับโอเคNicely done, Endman. And thank goodness you arrived on time, Chen. Awesome, right? What do you think of that move? แม่นยำและรุนแรงน่าประทับใจมาก ตอนลงพื้นควรจะเน้นการลงตัวให้มั่นคงกว่านี้นะ Oh, so you are familiar with swordsmancy? Yeah, I swung it a little too fast. Anyways, I'll show you an even deadlier move next time. Back to business. Endman, I'm Chen Chenyu, or Chen for short. If you get a problem you need trimming, my blade is yours to command. ยินดีที่ได้พบนะ แล้วก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับคุณด้วย Oh, Perlica also told me about you. Every time she mentions the Endman, she just goes on and on and on. We should check on Mr. Andre. This hurts. Mr. Andre, are you all right? The lab. The prototype. Enemies! Did you fight them off? You are... Endman! You're really back! I thought you'd be here 10 days later. You're not hurt, are you? And what's with the mask? Never mind that. Thank goodness you're back. Endman, it's been 10 years. We finally did it. We cracked the project you left behind. Puccini and Popov can finally rest in peace. During their final moments, they lamented that they couldn't deliver this solution into your hands. Endman,
This is Mr. Andre, our resident Endfield technical expert at this site. He is also the chief engineer of the Automated Industry Complex. Huh? What's with the formal intro, Supervisor Perlica? Wait, did Edmund really forget? ใช่แล้วล่ะขอโทษด้วยนะเป็นความจำเสื่อมจริงๆนะ This isn't fair. Why? Why does suffering always happen to... Ugh. We should set aside the details for later. Now, Mr. Andre, why did you risk your safety to rush to this place? That's because I saw the anchor crashing into the old factory. So I rushed over here to check if the prototype was all right. Look, here it is. Is this the contraption you were protecting? That looks really expensive. You must have spent quite a bit of time on it. It would be unfair to say that this is my work. A friend of mine left this prototype to me. I'm very grateful that you came here and saved it. Now that the anchor has been taken out, there shouldn't be any more Angeloy around. We should quickly get our base back up and running. Leave it to us. By the way, Director Chin requests your immediate return to the control tower. Oh, so, what was she like when she asked about me? Was she angry? Was she angry? Oh, dear. I'm finished. This is an all-channel broadcast. I repeat, this is an all-channel broadcast. All security division combatants are to assemble at the base entrance ASAP. I repeat, assemble at the base entrance ASAP. Over. I believe Director Chin needs help at her place. Go and assemble. I'll be with you shortly once I'm done checking the machines. Chen will keep Mr. Andre safe. Let's go and support Director Chin. โอเคน่าจะได้แล้วล่ะทดสอบ1 2 3 4ทดสอบเสียงทดสอบเสียงทดสอบเสียงโอเคก็อยู่ข้างหลังดูแลเจ้าพี่ใหญ่คุณนางเดนี่เองฉันอยู่ Assessing exterior damage is difficult. I also need to check the interior structure. Gotta figure out a way to delay the meeting with Director Chin. Oh, dear. Doing okay? Did you get hurt? Probably sprained my ankle when I passed out. Oh, age is really catching up on me. Okay. I guess you can leave first, Endman and Perlica. I'll watch over the big owl. I mean, Mr. Andre. Oh, Administrator. Is there anything else? I have to take a closer look at this. It won't take long. Chen will keep me safe, don't worry. เล่าเกี่ยวกับ
เล่าเกี่ยวกับแองเคอรอยให้ฉันฟังดิ Anchors. From the north they come, flying to various spots of the world and spawning the Angeloi where they land. In our eyes, they seem just as dangerous as natural disasters. We still have trouble predicting the appearance of anchors and their landing sites. If we fail to intercept them and let them land, our only option is to destroy their cores and stop their activities. Speaking of which, we haven't seen an anchor strike of such a scale for a really, really long time. What on Talos is happening? ต้นแบบนี้คืออะไรงั้นเหรอ A machine that a friend of mine left here. I'm giving it a heat insulation coating and an expanded mobility module, amongst other modifications. I literally saw how that anchor plunged into this place with my own eyes just a while ago. Oh, it got my feathers all ruffled up, and I totally freaked out. If the prototype got destroyed under my care, I wouldn't know how to tell Yvonne the bad news. เมื่อก่อนเราทำอะไรด้วยกันงั้นเหรอ Well, it seems your recovery isn't complete. Supervisor Perlica did mention this possibility, but this is such a shame. We worked on plenty of projects. Systematization of the tele-protocols, overall optimization to local deployment plans, and the AIC factory itself. Let's not dwell on the past for now. In any case, everything you see here is the fruit of your leadership. Together we made this happen. People might forget, but data and machinery would retain records and logs. ฉันไม่มีอะไรจะถามแล้วน่ะไปต่อดีกว่าโอเคเฮ้ย Those landbreakers. Were they here to loot our base amidst the chaos, but showing up right after the anchor fall? That's too much of a coincidence. Things could be more complex than we thought. Our original plan was to deploy the protocol automation core nearby and run some tests, but with the hub base severely damaged, we need to get it up and running first. What's going on, Director Chin? Landbreakers. And so many of them. This isn't the worst of it. Look over there. That place. It's the deployment area we reserved for the automation core. From the scale of the rising smoke columns, the deployment area has completely fallen. This area was completely surrounded by Angeloi, yet these bandits still got through. How did they manage to slip in without anyone noticing? Those landbreakers we encountered were probably just their vanguard. Director Chin, is there anything we can use? Security Division gathered as much intel as they could. I'll sync it with you. We have yet to recover from the anchor fall. Power's still out, and we've taken heavy casualties. The Angeloi destroyed many backup cables. Our systems are failing. The attacking landbreakers have been confirmed as the Bone Crushers. Their objective remains unclear at present. But their assault was too well timed to be accidental. If the current situation persists, we will not be able to successfully deploy the automation core. We can use the resonance tower to activate Originium for power, but its energy cost is steep. It won't last long. We have another option available.
If we can deploy the PAC, we can restore base operations. You mean we power the resonance tower with the PAC? Yes, we can use the AIC to set up a power transmission relay. Once the resonance tower is activated, the base will get some respite. But there are so many land breakers along the way. If only we could weaken them. Of course we can! Landbreakers? You got a team of pros, Director Chin. Edmund, you saw what I did, right? I know tons about fighting these scummy LBs. I'm afraid my creaky bones won't let me swing a weapon. But I can still offer plenty of help with the automation core. But should we come up with a more foolproof plan? There are just so many LBs outside. Have faith in us, Director Chin. I'm not just the supervisor of Endfield Industries. I'm also the acting lead of the Endfield Crisis Team. I'm part of it too. Excited to work with you, Enmin. I'm sure there's a lot I can learn from you. Endfield Crisis Team, ready for action. Get ready? My blades are always ready, as they never rest. Leave it to me! Alrighty, now let's go and teach those pipe faces what happens when you mess with Endfield. Administrator, I'd actually prefer it if you can just stay and rest here. Fighting the Landbreakers is very different from fighting the Angoloi. The conditions of your health...ไม่ต้องห่วงนะฉันจัดการได้ฉันไม่ยอมให้เธอไปเจออันตรายคนเดียวหรอกเป็นเจ้าหน้าที่ Endfield ก็ต้องทำในสิ่งที่ Endfield ต้องทำสิฉันไม่ยอมให้เธอไปเจออันตรายคนเดียวหรอกนะ Much appreciated, Endman. So, we have a conclusion, Director Chin. The crisis team will whittle down enemy forces, deploy the PAC at the designated site, and transmit power back to base with relay towers to restore base operations. Mr. Andre, I'll contact you once the roads are clear. Apologies for forcing you to travel into the wildlands, but we will need your help. No problem. I feel so much better knowing I can finally help everyone properly this time. Stop puffing up your feathers, old man. Administrator, Supervisor Perlica, and Operator Chen, do be careful out there. Before I forget, the TP point is not part of the base's power system. If there's something more that you can handle, just head back to base and rest. We're counting on you. Endman, let's first activate the teleprotocol point. TP points will let the team move around faster, and... Andre just updated me about your condition. Please keep yourself safe out there. จะได้ที่รับกดพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูพลังงานจัดการพัสดุเก็บด่วนยากด K เลือกตัวได้1ตัวแต่ยังไม่เลือกตอนนี้เรารอเล่นให้จบบทก่อนโอเคยังดูหน้านี่ไม่ได้แต่กด F9 เพื่อเปิดการ์ดชาร์จได้โอเคใช้คนละตัวกันใช่ไหมใช้คนละตัวกันลองไว้ดีกว่ายังไม่รีบใช้โอเค F6 โอเค
พักที่19เหลืออีกกี่วันเวลาที่เหลืออีก27วันก็หมดทันแหละเล่นทุกวันทันนะแต่ถ้าไม่เล่นทุกวันนี่ไม่ทันวันที่3ได้ไอเดียตัวของตัวเอาอาวุธเกิดได้ดวงดีโอเครับลองเปิดมาสุดท้ายF7 นี่อะไรอ๋อโอเคปัญหาไปแล้วกด F9 กาชากด C เพื่อดูคาแรคเตอร์ And ready to go. Over here, Edmund! Prepped and ready to go. We once fought on and never gave up. For it is our wish to witness your return. All operators accounted for. The team is ready for the mission. Wow, those landbreakers are giving us a show of force. It's rare to see LBs this arrogant. Of the 3 major landbreaker clans, the Bone Crushers are the ones who actively respect violence. According to intel from the SOW, this clan has suddenly stopped their extended infighting and launched multiple raids on other minor factions. We don't have any further intel yet. The only thing we can confirm is that a leader has emerged and united the entire Bone Crusher clan. The battle has ended. Let's take a break while we still can. Nicely done. Originium. Wanna come snowboarding with me, Endman? Wonderful performance. And it's also usable in extreme environments. Come get some, you blight-eating scabs! Workers of the UW will never back down! He's with the UWST. We've gotta save him first. Mothers! Break them up! Target locked. Sterilize this area. Here's our chance. Crystallize. ไม่เป็นไรใช่ไหมบาดเจ็บตัวไหนหรือเปล่า Ooh, I'm okay. Those LB scab eaters won't beat me that easily. Wait, you're Enfielders. I saw that anchor fall right into your base. I was just thinking about helping you out. แล้ว UWST เป็นยังไงบ้างล่ะ The Angaloyan LBs kept trying to get into this place while tearing apart everything we built. We could barely hold them, and had no choice but to beat a fighting retreat. Anyway, appreciate the help. I gotta fix our facilities here. Once I'm done with that, I'll go bandit smashing with my hammer right here. I still have 2 buddies out there. If you see an Alafia and Fort, tell them to bring their arsenal. I'll get myself ready for a major slugfest. Something ain't right. Engaging. Stay safe, team. The Raiders have taken a UWST crewmate prisoner. We must defeat them.
Thank you so much. I got jumped by these pipe-faced rascals. Darn it. That was embarrassing. Rascals? Well, landbreakers can be rather dangerous to the ordinary folk, you know. Dangerous indeed. You look like Enfielders. I guess you took care of your anchor problem. Our base is safe for now. However, we also had to fight off an unexpected landbreaker raid. We're out here to solve the issue. Solve the issue? That means every last one of those breaker scum, right? I am totally for that. But I guess our priority is to secure the roads. Since so many of our people are injured, we should restore base operations first. Agreed. You bail me out of a death sitch. I won't let that happen again. I'll head back once I verify the facilities are all right. If you see my 2 other brothers out there, tell them to look for me. This ain't no getting ambushed! Good work, everyone. Good work everyone good อะไรรีบูทหุบเขาไปที่พื้นที่เคลื่อนกำลังพลไม่จำเป็นช่วยชีวิตลูกไม่จำเป็นช่วยชีวิตลูกเรือยูทีที่ติดอยู่ข้างในเนี่ยมานั่งพักได้Joining the party? Oh, you're Enfielders. I thought you were with them. Yes, we're Enfielders. You're wounded, and... Did you do all this? I probably did. I got no ideas on fighting the Bugaloids, but these raiders... all muscle but no brains. I fought worthy opponents in the underground arena south the asphalt roundabout. We're trying to create a safe route to the hub base. You can go there to receive medical treatment. Great. Oh, by the way, I kindly asked this pipeface here a few questions before he passed out. Blightbrain could hardly form a coherent sentence, but he sounds northern. I could faintly make out signs of trouble up north, but I have other business to take care of here. North? There is a refugee camp north of here trying to work for the UWST. But these raiders came from that direction too? Cut the wires, you break the switches here, you smash the crates! Well, don't let boss wait too long. You know what happens when boss wait too long. Well, I'll go get him. Hold him off, boys. Fresh meat. We got fresh meat coming. Raw deal, boys. Crush him off. Here's our gun. Target locked. Fire! There! One We're all around you. Got a present for you. Yeah, got a present for you. Cleave now and blast! Here's our chance to crystallize! Aye, aye, sir, snow! Get ready! These LBs really aren't scared of anything, huh? Are you all right? ฉันเห็นโอกาสที่ยืดขึ้นยืดสายซะหน่อยแต่ฉันอยากให้พวกมันหยุดฆ่าสักทีแล้วนะ
This is strange. The Landbreakers built a camp here, but they did not loot the nearby areas. That means we kept most of our stuff, right? Sounds like good news to me. But it makes no sense. These raiders often raid various sites and settlements for essential resources. I was expecting to see devastation. So you're saying that they left most of the loot nearby, but stayed put here? It's not raiding. More like occupying. Occupying? Endman? Supervisor Perlica? I'm on my way with the cleanup crew. Please wait for us. Oh, it's Big Owl. Wait, you didn't mention my name? We'll talk about the Landbreakers later. Our priority is to deploy the automation core. Since Andre and his crew are arriving soon, we can clean this site of their illegal and unwanted structures. Ada fotonya. Oh, my legs are giving out. This physical work almost got me killed. Anyway, this place is cleaned up. No time to lose now. Let's get started. Whoa, let's just take it easy. You seem super excited today. Of course I am. Our goal in coming to the hub base is to prepare the AIC factory. We gotta run it through a field test and production trials. Though I must admit, I never expected to do it under such dire circumstances. Supervisor Perlica, we've received your protocol application and verified all access authority levels. You may issue the order for PAC deployment anytime now. Understood. The Endman and I shall initiate deployment at once. Endman, the PAC is protected by the highest levels of encryption. Only you can authorize its deployment. Everything is now in place. Let us begin. Administrator, you can't imagine how long I've been waiting for this day to come. คุณดูจะตื่นเต้นมากเลยนะ Of course. This is one small step for Endfield, but a meaningful leap for our civilization. The PAC is the heart of the AIC factory. Once connected to power, it will let us build entire production lines out of nothing in the wilderness. The AIC factory will be a symbol of our endeavors in bringing the lifeblood of civilization into the frontiers. I think I got ahead of myself. Perlica has always been harping on about the automation core. I'm actually curious about what it looks like in real life. คุณรู้อะไรมาบ้างงั้นเหรอ Not much. Perlica and the people in the R&D center are the ones working on it. We often use the tele protocol, but they say the automation core will give us even more important functions. Perlica always says that the automation core and the AIC factory are going to help us change the future of this planet. And now, it's finally happening. Finally happening ในที่สุดก็ถึงแล้วเนี่ยลูกเรือ UWSG นี่คุยกับแองเดย์ ไม่ให้ออกนอก Protocol automation core is the key to ending this crisis. We need to secure its landing zone. โอเค ลุ้นอะไรกันขนาดนั้น เฮ้ย Huh?
ได้เลยน้องชาย Woohoo! That's wonderful! It's just like what I've envisaged. We can totally deploy the PAC further north and push into the frontiers. Sorry. I just got a little too excited. Whew. With the Protocol Automation Core deployed, this place is now the core AIC area. We can begin setting up our teleprotocol network. The AIC factory will need the core AIC area to perform production work. It will also be able to support and satisfy resource needs in its area. ดูเป็นไอเดียที่ใช้งานได้จริงนะ ฉันว่าฉันเริ่มรู้วิธีการทำงานของเจ้านี่แล้วล่ะ Now that we've seen the stars, we should plant our feet on solid ground. You reminded us with this line on more than one occasion. Don't worry, Endman. We have not forgotten your lesson. เอานี่ฉัน The สอนแล้วนะ Protocol Automation Core and the entire AIC factory it supports will give rise to new hope. I'm gonna give the automation core a few tweaks. Just deploy the relay towers and transmit power to the protocol resonance tower. This will let us force restart the Originium power facilities within the hub base. I've allocated a batch of relay tower from our stockpile. We can now deploy these facilities anytime at the required locations. Wow, that sounds awesome! How does it work? Oh, you can treat it as a form of facility printing based on the properties of Originium. As for what the automation core can really do, this is just the tip of the iceberg. By using the reverse internalization technology, the automation core can serve even greater purposes. But right now, let's focus on the problem at hand. การก่อสร้างคือจุดแข็งโดดเด่นของ Endfield Industry กดแท็บคือเอาค้างไว้และคลิกเพื่อสลับเป็นโหมด AIC กด B นี่เสารีเลย์ So, หอคอยรีเลย์การส่งพลังงานหอคอยรีเลย์เป็นสิ่งปลูกสร้างสำคัญในการส่งพลังงานไฟฟ้าหอคอยรีเลย์สามารถใช้ในการจ่ายพลังงานไปยังหอคอยรีเลย์จากเสาไฟฟ้าและเน็กซัสไฟฟ้าเพื่อเชื่อมต่อเข้ากับพลังงานแกนหลักอัตโนมัติโปรโตคอล PAC เป็นต้นกำเนิดและแหล่งกำเนิดพลังงานจ่ายพลังงานจากแผงมาที่หอคอยรีเลย์เพิ่มหอคอยรีเลย์แห่งนี้และสิ่งสร้างอื่นทั้งหมดที่เชื่อมต่อเข้ากับพลังงาน Nicely done. Our next step is to start power transmission from the PAC. Okay. Endman! Just plug the cable in right here. Okay. Both the PAC and relay tower seem to be in working order. Now, we just need to deploy more relay towers and transmit power to the resonance tower. Well, looks like my work here is done. Supervisor Perlica, I guess I'll head over there to do some inspection work. Using the protocol resonance tower to force activate Originium might damage our facilities. If we're not careful with this, we might fry every Originium facility in the area. Okay then, time to split our forces. Completing the automated industry complex is a top priority for Endfield Industries. It is our core solution for dealing with the hazards of Talos 2. Endfield completed basic verifications of the PAC technology several years ago. However, we encountered a crucial bottleneck that delayed our progress. Until recently.
ภาพแผนยุทธวิธีที่วาดบนเศษกระดาษชิ้นหนึ่งตำแหน่งของแนวป้องกันอ่านไม่ทันภาพแผนยุทธวิธีวาดบนเศษกระดาษชิ้นหนึ่งตำแหน่งของแนวป้องกันและบรรทุกขบวนที่ใช้กีดขวางถูกเครื่องหมายไว้ด้วยเส้นหยาบเรียบง่าย We're almost there, Endman. Tell the boss. Enfield has arrived. Their administrator has taken notice of us. All the boss's predictions have come true. Good. Connection interfaces look normal. I was worried about compatibility issues between our old and new equipment. I thought you Enfielders would never finish that project of yours, but you just deployed it in a flash. This tech is incredible. We now only need a single night to construct a proper shelter in the wildlands. This is the future that we want to achieve with our AIC factory technology. What was once our dream has finally made a major stride forward. You did a great job, Big Owl. Oh, I mean, Mr. Andre. Oh, why so polite today, Master Chen? You got my feathers tingling and fluffed. I can hardly recall the last time you called me Mr. Andre. I've always been like this. Endman, Supervisor Perlica, power is back online at the hub base. Thank you so much. Roger that, Director Chin. The automation core is working well. Perhaps we can run a few more tests. Is there anything else we can help with? Yes, we could definitely use the support. The comms node is still under repair, so we can't contact other regions yet. And we're short-handed across the entire hub. Right now, the biggest problem is the Originium byproduct processing center. If anything happens to that place, the results could be disastrous. I'm forwarding information on the site to you. Wait. The Angeloy wouldn't cause this kind of damage. Maybe the Landbreakers had their eyes on something inside. What's in the byproduct you mentioned? Another important project of yours? Byproducts include all sorts of things you can think of. But Originium batteries would be the most important. I guess the LBs are after that. Let's set aside how many these raiders stole for now.
The worst part is that they know little about the safe handling of flammable and explosive materials. Things will be catastrophic if they accidentally set off an originium explosion. Someone must have planned and coordinated this landbreaker attack on our base. The underground lab, the protocol automation core deployment area, and now, byproduct processing center. Landbreakers usually wouldn't consider these as prime targets for looting and raiding. Then what are we waiting for? Let's head over right now and check out what those pipe-faced bandits are after. The photo tells me that the processing center has suffered severe damage. We must repair the local infrastructure first. Otherwise, we can't ensure the safety of subsequent support and repair operations. This is where the AIC factory comes in. Let's head on over to the core AIC area right now. Entering core AIC area. Everyone, be cautious. That enemy looks A blade unsheathed, it's like unleashed. all variables within estimates. Entering core AIC area.เทอร่าเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลเป็นบ้านของอารยธรรมปัจจุบันของทารอส2จากนั้นความสัมพันธ์ระหว่างสองโลกนี้มีความซับซ้อนอย่างลึกซึ้งในอดีตอันไกลโพ้นบรรพบุรุษของอารยธรรมเทอร่าเคยอาศัยอยู่ในทารอส2จากนั้นได้เดินทางไปยังเทอร่าซึ่งพวกเขาได้สร้างอารยธรรมอันรุ่งโรจน์ท่ามกลางภัยพิบัติเมื่อ152 ปีก่อนพวกเขาได้ข้ามผ่านประตูจากจักรวาลกลับจากเทอร่ามายังทารอส2อีกครั้งหนึ่งในขณะที่คนส่วนใหญ่เฉลิมฉลองเหตุการณ์นี้ว่าเป็นแผ่วถางเส้นทางแต่
แต่มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ความจริงทางประวัติศาสตร์และกระซิบอีกชื่อหนึ่งว่าการกลับคืนสู่บ้าน หลายปีต่อมาประตูจักรวาลถูกทำลายลงระหว่างสงครามแองการอยครั้งที่หนึ่งทำให้การเชื่อมต่อทั้งหมดระหว่างทารอส2และเทอร่าถูกตัดขาดมนุษยชาติที่รอดชีวิตทำได้เพียงระลึกถึงบ้านเกิดของบรรพบุรุษผ่านบันทึกที่กระจัดกระจายด้วยรัศมีเฉลี่ยที่ประมาณ 1.55 เท่า1.55 เท่าของทารอส2เทอร่ามีขนาดดาวเคราะห์ที่ใหญ่กว่าอาณานิคมคู่เปรียบเทียบอย่างมากอย่างน่าทึ่งวัฏจักรของวันและคืนรวมถึงความแตกต่างตามฤดูกาลแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างเพียงเล็กน้อยระหว่างสองโลกนี้การประสานนี้เชื่อกันโดยทั่วไปว่าเป็นผลมาจากเทคโนโลยีของผู้ตั้งถิ่นฐานซึ่งเป็นกลไกที่ไม่รู้จักซึ่งปรับการหมุนของทั้งสองดาวเคราะห์ให้สอดคล้องกับเทมเพลตจักรวาลที่สูญหายไปบางอย่างความกลมกลืนอันลึกลับนี้อาจ โอ้ยเปรตอีกขอความกลมกลืนอันลึกลับนี้นี่เองทำให้ประชาชนของทารอส2สามารถรับเอาระบบปฏิทินพื้นฐานที่นำมาจากเทอร่าเราไปใช้งานได้อย่างไม่มีขัดข้องเทอร่ายืนหยัดเป็นต้นกำเนิดดั้งเดิมของออริจิเนียมซึ่งเป็นสถานที่ที่สายแร่หลักปรากฏขึ้นครั้งแรกและกลุ่มคริสตัลขนาดมหึมากระจายของภูมิทัศน์ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรบนโลกแห่งนี้มีมากมายเกินกว่าที่จะพบในทารอส2ในปัจจุบันตั้งแต่มนุษยชาติข้ามผ่านประตูจักรวาลเป็นครั้งแรกนักวิชาการก็ได้พยายามไม่ลดละในการกำหนดความสัมพันธ์ทางดาราศาสตร์ระหว่างเทอร่าและทารอส2โดยใช้แอนโทรเมติกเชิงเปรียบเทียบทำการค้นหาท้องฟ้าในทารอส2เพื่อหาหลักฐานของดาวเคราะห์บ้านเกิดที่สูญหายไปจนถึงวันนี้การวิจัยดังกล่าวยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดในการระบุที่ตั้งของเทอร่าท่ามกลางดวงดาวออริจิเนียมเป็นแร่ผนึกที่อุดมไปด้วยพลังงานมนุษย์เทอร่าเป็นผู้นำมายังทารอส2เป็นครั้งแรกออริจิเนียมมีอยู่ในหลายรูปแบบที่แตกต่างกันทำหน้าที่เป็นแหล่งพลังงานธรรมชาติที่สำคัญที่สุดของมนุษยชาติและเป็นวัสดุอุตสาหกรรมที่สำคัญด้วยความหนาแน่นของพลังงานที่สูงเป็นพิเศษสามารถถูกเผาไหม้โดยตรงเพื่อปล่อยพลังงานสำหรับการใช้ทันทีหรือผ่านกระบวนการกลั่นต่างๆเพื่อการใช้งานเฉพาะด้านเมื่อออริจิเนียมใช้พลังงานภายในอมหาศาลของมันจะไม่เหลือคราบใดๆเหลือวัตถุเชื้อเพลิงธรรมดาแต่กลับค่อยๆสลายตัวเป็นฝุ่นละอองละเอียดซึ่งเป็น การเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าออริจิเนียมทำปฏิกิริยาแม้ว่าในสภาพทำปฏิกิริยานี้จะมีความเสี่ยงในการแพร่กระจายของออริพาจีแต่ความเสี่ยงดังกล่าวได้รับการควบคุมอย่างมีประสิทธิภาพภายในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้ของทารอส2พลังงานที่ปล่อยออกมาจากออริจิเนียมสามารถถูกแปลงผ่านหลายวิถีทางให้กลายเป็นพลังงานความร้อนและพลังงานรูปแบบอื่นๆที่รู้จักทั้งหมดคุณสมบัติที่โดดเด่นนี้ซึ่งรู้จักกันในชื่อของความสามารถในการปรับตัวของออริจิเนียมได้ยืนยันบทบาทที่ไม่สามารถทดแทนในระบบเศรษฐกิจของมนุษย์ได้อย่างมั่นคง1 ใน 3ออริจิเนียมก้อนแรกของเทอร่าได้ถูกขนย้ายไปยังทารอส2และกลายเป็นต้นกำเนิดของออริจิเนียมทั้งหมดบนโลกนี้การขยายตัวนี้เป็นไปได้เนื่องจากคุณสมบัติการเติบโตของตามธรรมชาติของแร่ธาตุภารกิจสำคัญของสหภาพแรงงานแห่งทารอส2เกี่ยวข้องกับการเพาะปลูกกลุ่มออริจิเนียมคลัสเตอร์ทั่วภาคพื้นทารอส2เพื่อให้มั่นใจถึงการเก็บเกี่ยวทรัพยากรที่สำคัญนี้อย่างยั่งยืนการค้นพบเมื่อไม่นานมานี้เผยว่าออริจิเนียมถูกประดิษฐ์สร้างขึ้นเพื่อเป็นตัวพาหะส่งข้อมูลมันมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนรูปสร้างสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบข้างและแม้กระทั่งส่งอิทธิพลต่อวิถีของวิวัฒนาการทางชีวภาพเจตนาที่แท้จริงของผู้สร้างออริจิเนียมต่ออารยธรรมเทอร่ายังคงไม่แน่ชัดสิ่งที่สามารถยืนยันได้แน่นอนคือการแยกมนุษยชาติออกจากออริจิเนียมนั้นได้กลายเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในทุกด้านเวทออริจิเนียมแสดงถึงวิธีการของมนุษยชาติในการใช้พลังงานภายในออริจิเนียมผ่านทางเทคโนโลยีเฉพาะ
โดยการชี้นำให้เป็นรูปแบบที่กำหนดเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์บางอย่าง ในช่วงแรกเริ่มของอารยธรรมเทอร่ามนุษย์ได้ค้นพบความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งของตนกับออริจิเนียม พวกเขาได้เรียนรู้ว่าในสภาพแวดล้อมที่อุดมไปด้วยออริจิเนียม พวกเขาสามารถแสดงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหลากหลายชนิดได้ ด้วยความมุ่งมั่นเพียงอย่างเดียวไม่ว่าเป็นเปลวไฟที่ผุดขึ้นจากฝ่ามือน้ำแข็งที่เกาะตัวจากลมหายใจหรือสายฟ้าที่ตอบสนองตามสายตาของพวกเขาเทคนิคไพรมัลเหล่านี้ได้กลายเป็นเวทออริจิเนียมกลุ่มก้อนแรกเมื่ออารยธรรมก้าวหน้าผู้คนได้พัฒนาวิธีการเฉพาะทางในการแปรรูปออริจิเนียมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเวทออริจิเนียมอุปกรณ์ที่สร้างขึ้นจากเทคนิคเหล่านี้ถูกเรียกว่ายูนิตเวท ผู้ที่พึ่งพาเครื่องมือดังกล่าวในการฝึกฝนเวทออริจิเนียมได้รับการขนานนามว่าจอมเวท การค้นพบในภายหลังเปิดเผยว่าแต่ละบุคคลมีความถนัดโดยเนื้อแท้ในเวทออริจิเนียมรูปแบบเฉพาะและระดับความชำนาญของพวกเขาซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าความพิเศษเฉพาะตัวของเวทออริจิเนียมธรรมชาติดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าความสามารถของมนุษย์ในการใช้เวทเหล่านี้มีความแตกต่างกันโดยพื้นฐานตั้งแต่เกิด เพื่อเชื่อมช่องว่างทางธรรมชาติและใช้ประโยชน์จากเวทออริจิเนียมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นมนุษยชาติได้พัฒนาเทคโนโลยีที่ประจุเวทเหล่านี้ไว้ในหน่วยผลึกและปล่อยออกมาผ่านระบบกลไกนวัตกรรมเหล่านี้ซึ่งรู้จักกันในชื่อหน่วยไล่แบบบรรจุได้เปลี่ยนเวทออริจิเนียมให้กลายเป็นเทคโนโลยีมาตรฐานและแถวทางเส้นทางให้กับการเติบโตแบบก้าวกระโดดของอุตสาหกรรมออริจิเนียมบนทารอส2มนุษยชาติยังคงเก็บเกี่ยวความสะดวกสบายที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาที่ปฏิวัตินี้ต่อไปประตูจักรวาลนี้เป็นการจัดประเภทหนึ่งของโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งของผู้ตั้งถิ่นฐานซึ่งหลักการดำเนินการยังคงเป็นที่เข้าใจกันเพียงบางส่วนโดยวิทยาศาสตร์ร่วมสมัยบนเทอร่าโครงสร้างเหล่านี้ถูกวางไว้ที่บริเวณปลายสุดทางเหนือและใต้ของทวีปหลักของดาวเคราะห์ทารอส2ในทางตรงกันข้ามมีประตูจักรวาลที่ได้รับการยืนยันเพียงแห่งเดียวซึ่งตั้งอยู่ในที่บริเวณขั้วโลกเหนือเมื่อมนุษยชาติได้ค้นพบประตูจักรวาลทั้งสองบนเทอร่าพบว่ามีสภาพความเสียหายอย่างรุนแรงด้วยความพยายามอย่างยิ่งยวดนักวิจัยสามารถฟื้นฟูโครงสร้างทางตอนเหนือที่มีความเสียหายน้อยกว่าซึ่งมักถูกเรียกว่าประตูจักรวาลซามีได้สำเร็จการสำรวจพบว่ามันนำไปสู่สิ่งที่ถูกเรียกว่าซับสเปซในตอนแรกแต่ต่อมาถูกระบุว่าไม่ใช่เอเธอร์ไซต์อย่างแท้จริงหลังจากความพยายามนับครั้งไม่ถ้วนและหลักการใช้งานอุปกรณ์คำนวณและวัดทางดาราศาสตร์ซึ่งรู้จักกันในชื่อของ Celestial Falcum ในระบบดาวบ้านเกิดของเทอร่ามนุษยชาติก็ได้ค้นพบผู้ที่จับคู่กันได้กับประตูจักรวาลในที่สุดความก้าวหน้านี้ทำให้เกิดก้าวแรกสู่พื้นดินของทารอส2ในช่วงการตั้งอาณานิคมของทารอส2มนุษยชาติเพ่งเน้นความปลอดภัยโดยการงดเว้นการปรับเปลี่ยนที่ประตูจักรวาลของดาวเคราะห์นี้แนวทางที่รอบคอบนี้หมายความว่าไม่มีการค้นพบประตูจักรวาลเพิ่มเติมในกระบวนการนี้อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์ทั่วทั้งแถบอารยธรรมต่างยืนยันอย่างกว้างขวางว่าประตูจักรวาลอื่นๆจะต้องมีอยู่ในระบบดาวของทารอส2เส้นทางผ่านที่สำคัญระหว่างทารอส2เทอร่าและทารอส2ยังคงใช้การได้เป็นเวลา5ปีกระทั่งเกิดสงครามแองการอยครั้งที่1ซึ่งเป็นช่วงที่มนุษยชาติเสียการเข้าถึงประตูจักรวาลทารอส2ในปัจจุบันประตูจักรวาลทารอส2ถูกปกคลุม อยู่ใต้แสงออโรราแห่งทารอส2ซึ่งอยู่เกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าถึงได้สภาพปัจจุบันของมันรวมถึงสถานะของเทอร่าที่อยู่ด้านตรงข้ามได้กลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ด้วยความรู้ของมนุษย์ถึงไหนแล้ววะสงครามแองการอยยาวเลยฮะสงครามแองการอยครั้งที่1สงครามแองการอยครั้งที่1หมายถึงความขัดแย้งที่ยืดเยื้อกว่า10ปีตั้งแต่ปีที่5ถึงปีที่15ตามปฏิทินทารอสซึ่งเกิดขึ้นระหว่างมนุษยชาติและกองกำลังศัตรูที่ประกอบไปด้วยแองการอยเป็นหลักบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่มีอยู่ก่อนปีที่142ในปฏิทินทารอสเอกสาร
ความขัดแย้งนี้อย่างเรียบง่ายว่าสงครามแองกอรอยโดยอ้างอิงถึงการต่อสู้ครั้งเดียวกันนี้สงครามนี้แบ่งออกเป็น2ช่วงสำคัญซึ่งถูกแยกด้วยเหตุการณ์สำคัญในปฏิทินทารอสปีที่11ช่วงเริ่มต้นของสงครามปีช่วงเริ่มต้นของสงครามมีลักษณะโดยภัยพิบัติอย่างรุนแรงที่เกิดจากแองกอรอยและความโกลาหลแพร่หลายในหมู่กองกำลังมนุษย์ภายใน24ชั่วโมงแรกของความขัดแย้งจุดแองเกอร์ที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันได้เปิดทางให้กลุ่มแองกอรอยขนาดใหญ่เข้าถาโถมและทำลายที่ตั้งถิ่นฐานแรกของมนุษย์บริเวณประตูจักรวาลทางเหนือเมืองแรกของทารอสทูพวกมันเข้าควบคุมพื้นที่ชั่วขณะพื้นที่ทั่วโลกอย่างสมบูรณ์ซึ่งอาจก่อให้เกิดปรากฏการณ์ในปัจจุบันรู้จักในชื่อของออโรราแห่งทารอสทูผ่านวิธีการซึ่งยังคงไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดในช่วง6ปีต่อมาประชากรมนุษย์ที่รอดชีวิตถูกบังคับให้เคลื่อนตัวลงไปทางใต้ภายใต้แรงกดดันอย่างต่อเนื่องจากแองกอรอยโดยสูญเสียความสามารถทางเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องตลอดการอพยพที่จำใจนี้ตามปฏิทินทารอสปีที่11 Administrator คนปัจจุบันได้ให้ความช่วยเหลือแก่ฝ่ายมนุษย์ที่เหลืออยู่ในการปรับกำลังใหม่ทำให้สามารถต่อต้านการลุกลามของแองกอรอยได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ถือเป็นการเปลี่ยนผ่านสู่ช่วงหลังของสงครามหลังจากยุทธการทางทหารครั้งใหญ่ในปีทารอสที่15กิจกรรมของแองกอรอยในพื้นที่ทางใต้ก็ถูกควบคุมได้ในที่สุดเหตุการณ์สำคัญในช่วงเวลานี้ได้แก่การที่ซามีฟามุสเวลามุสเข้าร่วมสงครามแองกอรอยเหตุจลาจลแห่งการล่าสัตว์ที่ริเริ่มโดยผู้ติดตามของซามีและการก่อตั้งภาคีโลหะปฏิญาณสำหรับมนุษยชาติภัยพิบัติครั้งใหญ่จากแองกอรอยและการต่อสู้สิ้นสุดลงในปลายปฏิทินทารอสปีที่15ดังนั้นบางคนจึงถือว่าปีนี้เป็นการสิ้นสุดอย่างเป็นทางการของสงครามบางคนยืนยันว่าความขัดแย้งสิ้นสุดลงอย่างแท้จริงก็ต่อเมื่อมีการจัดตั้งแถบอารยธรรมในปฏิทินทารอสปีที่17แถบอารยธรรมหมายถึงสังคมมนุษย์ที่รวมตัวกันดำเนินภายใต้กรอบข้อตกลงแห่งหมู่คณะต่อไปจะเรียกว่าข้อตกลงโดยให้ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์และข้อบังคับที่ได้กำหนดไว้แถบอารยธรรมประกอบด้วยฝ่ายหลักพันธมิตรและองค์กรต่างๆที่มีขนาดหลากหลายภายใต้ข้อจำกัดของข้อตกลงจึงไม่ยอมรับรัฐชาติที่ประกาศตัวเองเข้าเป็นสมาชิกโดยใช้ข้อตกลงเป็นกรอบพื้นฐานขณะที่ส่งเสริมความเชี่ยวชาญทางเทคโนโลยีในทางเทคนิคและความเป็นอิสระของสมาชิกสนับสนุนการดำรงชีวิตขั้นพื้นฐานของมนุษยชาติบนทารอสทูและมุ่งหวังเพื่อการบรรลุศักยภาพสูงสุดของมนุษย์ในโลกนี้บุคคลที่มีสถานะที่ได้รับการยอมรับจากแถบอารยธรรมและอาศัยอยู่ในดินแดนที่บริหารโดยฝ่ายและองค์กรที่เป็นส่วนหนึ่งของแถบนี้จะถูกกำหนดให้เป็นผู้อาศัยอยู่ในแถบนี้แถบที่อยู่กลุ่มนี้ประกอบด้วยประชากรมากกว่า 90% ของประชากรทั้งหมดบนทารอสทูฝ่ายที่ใหญ่ที่สุด3ฝ่ายในแถบอารยธรรมคือสหภาพแรงงานแห่งทารอสเรียกกันว่า UWST หอการค้าทั่วไปทารอสทูเรียกกันว่า TGCC และสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งหงซานในสังกัดของสำนักเทียนซือแห่งต้าหยานเรียกว่า HAS ภายใต้กรอบของข้อตกลงแห่งหมู่คณะองค์กรทั้ง3หน่วยนี้ได้รับการ
กำหนดให้เป็นสมาชิกผู้มีจุดยืนมั่นคงต่อข้อตกลงแห่งหมู่คณะโดยย่อ UT พวกเขาได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในฐานะ3อำนาจหลักหรือ3มหาอำนาจEnfield Industry เองก็เป็นสมาชิกที่สำคัญของแถบอารยธรรมด้วยเช่นกันเพื่อความสะดวกและรักษาความเป็นกลางสีเจียงได้จัดเตรียมสถานที่ประชุมเฉพาะให้แก่สมาชิกข้อตกลงแห่งหมู่คณะเพื่อใช้ในการสนทนาทั่วไปเกี่ยวกับการแก้ไขข้อตกลงเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับหมู่คณะคำสั่งศูนย์ยืนยันความคืบหน้า1บรรลุเงื่อนไขความคืบหน้ายืนยันเลเวลของเจ้าพนักงานเลเวลเจ้าพนักงาน8บรรลุเงื่อนไขเจ้าพนักงานการตื่นรู้ยืนยันความคืบหน้า2บรรลุเงื่อนไขความคืบหน้ายืนยันเลเวลของเจ้าพนักงานเลเวลของเจ้าพนักงาน8บรรลุเงื่อนไขเจ้าพนักงานการตื่นรู้ได้รับแล้วฐานหับทำหน้าที่เป็นสถานที่สำคัญสำหรับ Enfield Industry ที่ทุ่มเทให้กับการวิจัยในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมอัตโนมัติและการผลิตอุปกรณ์อุตสาหกรรมอัตโนมัติเมื่อ2 ทศวรรษที่แล้ว UWST ได้กำจัดแองเกอรอยที่ชื่อแอสตารอนซึ่งเข้าจู่โจมหุบเขาที่ 4 แม้จะสูญเสียอย่างใหญ่หลวงเกิดขึ้นก็ตามความขัดแย้งทำให้การพัฒนาระดับภูมิภาคหยุดชะงักสร้างความจำเป็นเร่งด่วนให้ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจช่วงเวลานี้ตรงกับที่ Enfield Industry กำลังมองหาสถานที่ที่มีการเข้าถึงเชิงกลยุทธ์และมีพื้นที่ที่เปิดโล่งที่เหมาะสำหรับการพัฒนากลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมอัตโนมัติความต้องการร่วมกันนำไปสู่ความร่วมมือโดยธรรมชาติซึ่งส่งผลให้เกิดข้อตกลงการเช่าแบบต่ออายุได้เป็นระยะเวลา10 ปีการก่อสร้างฐานฮับได้เริ่มต้นขึ้นในเวลาไม่นานหลังจากนั้นฐานฮับมีภารกิจสำคัญในการพัฒนากลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมอัตโนมัติขั้นสูงนับตั้งแต่ก่อตั้งขึ้นมาได้ดำเนินการวิจัยและการสร้างโครงการต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพโดยโครงการเหล่านี้รวมถึงการย่อขนาดอุปกรณ์อุตสาหกรรมการปรับใช้อุปกรณ์ที่ยืดหยุ่นและระบบควบคุมโปรโตคอลแม้ว่า Enfield Industry จะดูแลสิ่งปลูกสร้างที่คล้ายคลึงกันทั่วทารอส2การประเมินทางปริมาณใดๆเกี่ยวกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของบริษัทในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมาจะต้องยกย่องฐานทัพว่าเป็นผู้สนับสนุนที่สำคัญที่สุดโดยไม่ต้องสงสัยทารอส2เป็นดาวบริวารธรรมชาติของดาวก๊าซยักษ์ที่ชื่อว่าทารอสเหล่าผู้บุกเบิกจากเทอร่าได้เปิดประตูจักรวาลขึ้นใหม่และก้าวเท้าเข้ามาบนดวงจันทร์แห่งนี้เมื่อ152 ปีที่แล้วทารอส2มีชั้นบรรยากาศที่อุดมไปด้วยไนโตรเจนมีออกซิเจนเพียงพอสำหรับชีวิตและมีแก๊สเรือนกระจกในปริมาณที่เพียงพอที่จะรักษาอุณหภูมิให้คงที่อย่างไรก็ตามดวงอาทิตย์ กินอะไรแป๊บนึงนะอย่างไรก็ตามดวงอาทิตย์ต่างดาวและดาวก๊าซยักษ์ขนาดใหญ่ที่ปรากฏอยู่บนท้องฟ้าเป็นเครื่องเตือนใจให้กับผู้บุกเบิกอยู่เสมอถึงระยะทางแสงที่นับไม่ถ้วนระหว่างตำแหน่งปัจจุบันของพวกเขากับบ้านอันไกลโพ้นโชคดีที่เทือกเขาใหญ่ระบบแม่น้ำที่ข้ามไขว้กันไปมาและความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ได้หล่อเลี้ยงชีวมณฑลที่มีความยืดหยุ่นอย่างมากหลังจากที่ประตูจักรวาลพังทลายลงเทอร่าสามารถดำรงชีวิตอยู่บนทารอสได้มากกว่า1 ทศวรรษเทอร่าคืออะไรเทอร่าคือชาวเทอร่าใช่ปะถ้าอย่างนี้ใช่ปะเป็นเทอราเลียนเทอราฟอร์มาไม่ใช่เทอร่าชาวเทอร่าสามารถดำรงชีวิตอยู่บนทารอส2ได้มากกว่า1 ทศวรรษทรัพยากรธรรมชาติมีความสำคัญอย่างยิ่งในการสนับสนุนการดำรงชีวิตของประชากรในท้องถิ่นเป็นเวลาหลายชั่วอายุคนที่เทอร่าชาวเทอร่าที่การเกิดตื่นลูกหลานของพวกเขาสร้างและ
ขยายผ่านไม่มีต่างๆออกไปทั่วโลกและสร้างรากฐานใหม่สำหรับอารยธรรมตามการสังเกตทางดาราศาสตร์มีดวงจันทร์ธรรมชาติที่ไม่ได้เปิดเผยโคจรรอบดาวก๊าซยักษ์โดยมีทารอส2เป็นดวงเดียวที่สามารถอยู่อาศัยได้ก็คือมีดวงดาวบริวารเยอะมากที่เป็นทารอสมีดาวบริวารเยอะมากในขณะที่ดาวบริวารนั้นทารอส2นั้นเป็นสถานที่ที่อาศัยอยู่ได้โอเคของประตูเนื่องจากตำแหน่งที่โดดเด่นของทารอส2ในระบบดาวนี้รวมถึงการมีอยู่ของประตูจักรวาลเรามีเหตุผลที่จะเชื่อว่าสภาพแวดล้อมที่สามารถอยู่อาศัยได้นี้ไม่ใช่ของฝันบังเอิญจากจักรวาลกินต่อโอ้ขอบแก้วขอบแก้วโดนฟันEndfield Industry เป็นบริษัทอิสระที่เน้นการให้บริการเทคโนโลยีและบริการอุตสาหกรรมที่เป็นผู้บุกเบิกวิสัยทัศน์ของ Endfield คือการสร้างและขยายเข้าไปในแนวหน้าของ Talos 2 เมื่อทีมสำรวจทางวิทยาศาสตร์ชุดแรกเดินทางมาถึง Talos 2 Rose Island และพันธมิตรร่วมกันก่อสร้าง Endfield Industry เพื่อทำหน้าที่เป็นคลังสมองและผู้บุกเบิกอนาคต Administrator เป็นผู้นำทีมสำรวจธรณีวิทยาของ Endfield หลายทีมและสร้างแผนที่ที่มีรายละเอียดสำหรับภูมิภาคแนวหน้าหลายแห่งหลังจากการเชื่อมต่อระหว่าง Talos 2 กับ Terra ถูกตัดขาดผู้บุกเบิกแห่งโลกใหม่ถูกบังคับให้เผชิญกับภัยคุกคามจากแองเกอรอยและไบรท์ด้วยตนเองEndfieldจึงก้าวขึ้นมาอยู่แนวหน้าและยังคงทำเช่นนั้นจนถึงทุกวันนี้Endfieldกลายเป็นส่วนสำคัญของอนาคตใน Talos 2 เนื่องจากเทคโนโลยีล้ำยุคเช่นโปรโตคอลออริจิเนียมสำหรับการเคลื่อนย้ายกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมอัตโนมัติ AIC การจัดสรรออริจิเนียมแบบควบคุมและ OMV ตีเจียงยังไงไม่รู้ยานโคจรอวกาศเพียงหนึ่งเดียวของ Talos 2 เมื่ออันตรายปรากฏขึ้นคุกคามอารยธรรมที่กำลังเติบโตของโลกใหม่ Endfield ได้เริ่มการเดินทางอีกครั้งเพื่อขยายแนวหน้าสหภาพแรงงานแห่ง Talos UWST สหภาพแรงงานแห่ง Talos 2 คือสหภาพของกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่ปกครองตนเองที่ใหญ่ที่สุดใน Talos 2 องค์กรนี้เชื่อในเบื้องบนที่การเปลี่ยนแปลงทางปริมาณจะเปลี่ยนไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางคุณภาพ UWST เป็นผู้ผลิตเครื่องจักรอุตสาหกรรมและเหมืองแร่รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกและเครื่องมือส่วนใหญ่ที่ใช้บนดาวดวงนี้นอกจากนี้ยังเป็นผู้นำที่ไม่มีข้อโต้แย้งในด้านการผลิตวัตถุดิบและทรัพยากรในโลกใหม่ประวัติของ UWST ย้อนไปยุคเทอร่าเพื่อนร่วมทีมของ UWST มีบทบาทสำคัญในการบุกเบิก Talos 2 และเป็นองค์กรแรกที่เดินทางสู่โลกใหม่ UWST ได้จัดทำแผนงานที่ละเอียดและเป็นมืออาชีพรวมทั้งกองกำลังเครื่องจักรที่ทรงพลังซึ่งมีความสำคัญและเป็นหัวใจหลักในการขยายตัวระยะเริ่มต้นที่ Talos 2 และการฟื้นฟูหลังสงครามแองเกอรอยครั้งที่ 1 ในปัจจุบัน UWST ดูเหมือนจะถูกล้างไว้ด้วยองค์กรที่ขยายตัวตลอดเวลาแต่ไม่มีความยืดหยุ่นอย่างไรก็ตามพวกเขายังคงยึดมั่นในจิตวิญญาณของ UW สหภาพแรงงานเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามของมนุษยชาติในการก่อสร้างและขยายด้วยการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์ที่แม่นยำจากหอการค้าทั่วไป Talos 2 และเทคโนโลยีใหม่อันทรงพลังของหงซานแอสในวันนี้ UWST ยังคงสร้างฐานหน้าใหม่อย่างต่อเนื่องจากพื้นที่ขนาดใหญ่ของยานแม่อุตสาหกรรมมัดโกโลดอฟท้ายที่สุดแล้ว UWST ถือเป็นเครื่องยนต์ที่ผลักดันการขยายท้ายที่สุดแล้ว UWST ถือเป็นเครื่องยนต์ที่ผลักดันการขยายแนวหน้าของมนุษยชาติสถานวิทยาศาสตร์ของซานแฮสเป็นสถานวิจัยและพัฒนาแบบครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดและมีความมืออาชีพมากที่สุดของ Talos 2 แม้ว่าแฮสจะยังคงหล่อเลี้ยงแถบทั้งแถบหล่อเลี้ยงทั้งแถบอารยธรรมและเติมเต็มความต้องการทางอาหารของโลกแต่ก็ได้สร้างความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและยิ่งใหญ่ในหลากหลายสาขาของวิทยาศาสตร์เกิดใหม่ด้วยเช่นกันการวางรากฐานของสถาบันวิทยาศาสตร์ของซานดำเนินการโดยทีม
สอดส่องจากหยานที่ส่งไปยังทารอสทูในช่วงเวลาสั้นๆในช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากสงครามแองเกอรอยครั้งที่ 1ปะทุขึ้น เหล่าเทียนซือมีโอกาสที่จะกลับไปยังเทอร่าผ่านทางประตูจักรวาล แต่พวกเขาเลือกที่จะอยู่และเข้าร่วมการต่อสู้ การตัดสินใจนี้ส่งผลให้พวกเขาและลูกหลานต้องติดอยู่บนทารอสทูพร้อมกับนักสำรวจทางวิทยาศาสตร์และผู้บุกเบิกกลุ่มอื่นๆ เนื่องจากเทียนซือเหล่านี้ถือว่าตนเองเป็นตัวแทนของสำนักเทียนซือของภูเขาไฟหงซานที่ค้นพบภายหลังจึงถูกมอบให้แก่เทียนซือเหล่านี้เพื่อใช้เป็นที่ตั้งสำนักใหม่ของพวกเขาเนื่องจากหลุมอุกกาบาตนี้มีความหนาอาศัยสูงความน่าอาศัยสูงสินะความน่าอาศัยสูงความน่าอยู่อาศัยความน่าอาศัยสูง มีความน่าอยู่สูงได้มีการสร้างศูนย์วิทยาศาสตร์ขนาดใหญ่และสิ่งอำนวยความสะดวกไฮโดรโปนิกในพื้นที่นี้ภูมิภาคนี้ได้ลงทะเบียนอย่างเป็นทางการเป็นสถาบันวิทยาศาสตร์ของซานหลายวันก่อนการลงนามข้อตกลงแห่งหมู่คณะจนถึงปัจจุบันแฮสยังคงเรียกตนเองว่าเป็นสถาบันวิจัยและพัฒนาของหยานและปกครองดินแดนของตนในฐานะนั้นได้จัดตั้งกระทรวงเฉพาะทางสำหรับการเลี้ยงสัตว์และพืชผลบางครั้งแฮสจะได้รับคำวิจารณ์เกี่ยวกับมาตรฐานการรักษาที่เข้มงวดมากและการขาดแคลนเทียนซืออย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามแฮสมักจะตอบสนองโดยเน้นย้ำถึงการปฏิบัติตามบทบัญญัติข้อตกลงแห่งหมู่คณะเสมอด้วยความมุ่งมั่นต่อคุณภาพความเป็นมืออาชีพและทักษะของบัณฑิตของกลุ่มนั้นผู้คนส่วนใหญ่ในทารอสทูให้ความเคารพอย่างมากต่อบรรดานักวิทยาศาสตร์ของแฮสหอการค้าทั่วไปของทารอสทู GCC หอการค้าทั่วไปของทารอสทูเป็นองค์กรยักษ์ใหญ่ที่ทรงอิทธิพลที่สุดของทารอสทูสมาชิกที่ GCC ครอบคลุมทุกภาคส่วนของการผลิตและบริการตั้งแต่ผู้ผลิตอาวุธชั้นนำจากยุคเทอร่าไปจนถึงแฟรนไชส์อาหารจัดเลี้ยงที่มีร้านค้าตามแนวหน้าในช่วงสงครามแองกอรอยครั้งที่ 1 ที่ GCC รับผิดชอบการดูแลเส้นทางส่งเสบียงระหว่างทารอสเทอร่าเมื่อสงครามสิ้นสุดลงขบวนรถบรรทุกที่ติดอยู่ในโลกต่างดาวยังคงวิ่งไปวิ่งมาบนถนนทำให้เศรษฐกิจการค้าบริการจัดส่งด้วยผู้ส่งสารและวิถีชีวิตทันสมัยเป็นไปได้ในทารอสทูคนขับรถบรรทุกด้วยมือที่จับพวงมาลัยอย่างแน่นหนาแล่นข้ามแผ่นดินโดยมีไฟหน้าส่องสว่างพร้อมบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ที่เต็มไปด้วยเสบียงและทรัพยากรเพื่อเชื่อมโยงค่ายหมู่บ้าน และเมืองที่กำลังเติบโตในโลกใหม่แม้ว่าอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ของเทอร่ายังคงเป็นกำลังหลักแต่บรรดาคนขับรถบรรทุกที่ได้รับความไว้ใจและความเคารพจากชาวทารอสในช่วงสงครามได้กลายเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตนเองและดังนั้นพวกเขาจึงเปลี่ยนแปลงเป็นผู้นำทางที่เคลื่อนล้อใหญ่ของ TGCC จนถึงปัจจุบันบรรดาผู้บริหารระดับสูงของ TGCC มักเรียกตนเองว่าผู้ลงทุนเงาและเจ้าของแถบอารยธรรมพวกเขาชื่นชอบรายงานทางการเงินประจำไตรมาสและการประชุมประจำปีกับผู้ถือหุ้นของพวกเขาเช่นเดียวกับความงดงามของมหานครใหญ่โตผู้นำ TGCC เชื่อว่าการปฏิบัติที่พวกเขาได้ปฏิบัติไว้นั้นเพียงพอในการกำหนดปัจจุบันและอนาคตของทารอสทูความเชื่อมั่นเช่นนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยให้มนุษยชาติผ่านช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดไปได้แต่ผู้คนมักลืมว่ามันสามารถเป็นสิ่งที่เสพติดได้เพียงใดตีเจียงโอเคตีเจียงตีเจียง OMB ตีเจียงเป็นยานอวกาศที่อยู่ในวงโคจรคงที่เหนือทารอสทูปัจจุบันเป็นสำนักงานใหญ่ของ Endfield Industry มนุษยชาติสูญเสียเส้นชีวิตสู่เทอร่าเมื่อประตูจักรวาลพังทลายลงและสงครามแองกอรอยครั้งที่ 1 เริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังต่อภัยคุกคามที่เกิดขึ้นกระทันหันนี้ฝ่าย
ฝ่ายมนุษย์ซึ่งรวมถึง UWST, HAS และ TGCC ได้ร่วมกันริเริ่มโครงการวิจัยหลายโครงการ OMV ที่ตี้เจียงเป็นหนึ่งในนั้น หลังจากเหตุการณ์หลายครั้ง Enfield Industry ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในสงครามของมนุษยชาติมีการใช้ทรัพยากรเทคโนโลยีที่หายากและไม่สามารถหมุนเวียนใหม่ในการก่อสร้างตี้เจียงในวงโคจรของทารอสนี้เป็นผลงานอัศจรรย์ทางเทคโนโลยีที่ไม่มีวันทำซ้ำได้อีกตี้เจียงถูกขับเคลื่อนด้วยแกนพลังงานขนาดใหญ่ของโปรโตคอลออริจิเนียมแกนหลักมีหน้าที่ในการทำให้ระบบโปรโตคอลหลักทำงานได้อย่างต่อเนื่องและสนับสนุนระบบย่อยต่างๆซึ่งรวมถึงเทเลโปรโตคอล GP และกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมอัตโนมัติ AIC ออริจิเนียมในทารอส 2 ในทารอส 2 ออริจิเนียมยังคงเป็นแหล่งพลังงานหลักและวัสดุสำคัญการผลิตทางอุตสาหกรรมและเวชสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรในทารอส 2 กระตุ้นให้นักวิทยาศาสตร์บรรลุความก้าวหน้าในทางทฤษฎีมากมายในช่วง 150 ปีที่ผ่านมาได้มีการเปิดตัวโซลูชันใหม่สำหรับการผลิตพลังงานและการผลิตทางอุตสาหกรรมที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามออริจิเนียมยังคงเป็นพื้นฐานสำหรับความก้าวหน้าทั้งหมดเหล่านี้ผู้บุกเบิกของโลกใหม่อย่างไรก็ตามออริจินัมยังคงเป็นพื้นฐานสำหรับความก้าวหน้าทั้งหมดเหล่านี้ผู้บุกเบิกของโลกใหม่ทราบดีว่ารูปแบบพื้นฐานที่สุดของการผลิตอุตสาหกรรมไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากปราศจากเตาออริจิเนียมหรือเวทออริจิเนียมผู้บุกเบิกยังเลือกที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตและมองหาวิธีการแก้ไขใหม่ๆการพัฒนาเทคโนโลยีจากการจัดสรรออริจิเนียมแบบควบคุมคอร์ดช่วยให้สามารถควบคุมการเจริญเติบโตของกลุ่มออริจิเนียมได้ในระดับหนึ่งและทำให้สามารถเพาะปลูกได้ในพื้นที่เฉพาะของโลกออริพาทีคอร์ดลดความออริพาทีคอร์ดลดความเป็นไปได้ของภัยพิบัติในทารอส2ได้เป็นอย่างมากนอกจากนี้การรักษาโรคออริพาทีระยะยาวลอริดได้รับการตอบรับอย่างดีจากชาวทารอสมีการพัฒนาวัคซีนป้องกันโรคออริพาทีพอริฟและยากดภูมิคุ้มกันในการรักษาด้วยเช่นกันผู้ติดเชื้อไม่ได้ถูกตีตายในเมืองและหมู่บ้านของชาวทาโรเซียอีกต่อไปเมื่อการรักษาเริ่มมีให้เข้าถึงได้อย่างสะดวกแม้ว่าสถานการณ์จะดูมีความหวังแต่อุปสรรคและปัญหาที่เกี่ยวข้องกับออริจิเนียมยังคงส่งผลกระทบต่อโลกใหม่โปรโตคอลออริจิเนียมโปรโตลิกเป็นหนึ่งในผลงานเทคโนโลยีวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ซึ่งEnfield Industry ประสบความสำเร็จในการสร้างสรรค์เครือข่ายของผลึกโปรโตลิกถูกใช้ในการจัดตั้งเครือข่ายเทโลโปรโตคอลการถ่ายโอนบุคลากรและวัสดุระหว่าง2สถานที่ในระยะยาวใกล้ไกลได้พ้นจากขอบเขตจากนิยายวิทยาศาสตร์ไปแล้วและไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเทคโนโลยีรุ่นเก่าเช่นประตูจักรวาลอีกต่อไปไม่นานหลังจากมาถึงทารอส 2 คณะวิจัยทางวิทยาศาสตร์หลายกลุ่มได้สังเกตเห็นการปฏิสัมพันธ์ระหว่างออริจิเนียมและพลังงานเอเธอร์และวิธีที่การปฏิสัมพันธ์ดังกล่าวจะส่งผลต่อปรากฏการณ์ทางกายภาพดังกล่าวส่งผลต่อปรากฏการณ์กายภาพและความต่อเนื่องเชิงพื้นที่นำโดย Administrator Enfield ได้ดำเนินการวิจัยอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับการปรากฏการณ์นี้สร้างโปรโตคอลออริจิเนียมพิเศษและค้นพบวิธีการใช้โปรโตลิกหลายตัวเพื่อสร้างเครือข่ายเทเลโปรโตคอลอย่างไรก็ตามเทคโนโลยีเทเลโปรโตคอลได้รับความสนใจเพียงเล็กน้อยเมื่อแรกเปิดตัวเนื่องจากระบบโปรโตลิกของเทคโนโลยีดังกล่าวใช้พลังงานเอเธอร์ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งและการเดินทางเพียงครั้งเดียวสามารถเคลื่อนย้ายบุคลากรและทรัพยากรได้เพียงจำนวนน้อยมากเท่านั้นการปะทุของสงครามเอ็นกอรอยครั้งที่ 1เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างการใช้ทั้งเครือข่ายโปรโตลิกและเครือข่าย TP ได้รับการยืนยันในสนามรบที่โหดร้ายและทำให้มนุษยชาติสามารถรอดพ้นได้อย่างมั่นคง
ภูเขา เป็นพื้นที่การผลิตแนวหน้าที่ได้รับเลือกโดย UWST ตั้งอยู่ตามแนวของขอบของแถบอารยธรรม เมื่อสงครามแองกอรอยสิ้นสุดลงในที่สุด มนุษยชาติก็ได้วางแผนที่จะผลักดันแนวหน้าให้ไกลออกไปทั่วทุกมุมโลก UWST มุ่งความสนใจไปยังภูเขาวาเล่ภูเขาที่ 4 เนื่องจากความมั่งคั่งแร่ธาตุของภูมิภาคนี้ ด้วยการสนับสนุนจาก Endfield Industry UWST ได้เริ่มโครงการก่อสร้างต่างๆในหุบเขาที่ 4 หลังจากการก่อสร้างเหมืองหินและฐานการผลิตต่างๆเสร็จสิ้นแล้ว UWST ได้เริ่มสร้างศูนย์วิจัยเพื่อดำเนินโครงการวิจัยและพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับพลังงานเช่นเทคโนโลยีออริจิเนียมประยุกต์และการเพาะปลูกออริจิเนียมในหุบเขาที่ 4 UWST มีความคาดหวังสูงสำหรับความสำเร็จของการดำเนินงานในหุบเขาที่ 4 ของพวกเขาอย่างไรก็ตามอุบัติเหตุอันร้ายแรงทำให้หุบเขาที่ 4 สูญเสียต้นโอ๊กออริจิเนียมใหญ่ไปและ UWST จึงต้องระมัดระวังในการดำเนินงานในอนาคตมากยิ่งขึ้นโชคดีที่ Endfield ได้ขยายฐานทัพในหุบเขาที่ 4 เมื่อเร็วๆนี้เพื่อดำเนินการทดสอบเทคโนโลยีโปรโตคอลและผลิตสิ่งอำนวยความสะดวกโปรโตคอลโดยสรุปแล้วการลงทุนของ Endfield กำลังช่วยพยุงเศรษฐกิจของหุบเขาที่ 4 ในขณะนี้นั่นเองแองเกอรอยพหุพจน์ของแองเกอรอยหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่เป็นศัตรูและเคลื่อนไหวได้ซึ่งประกอบด้วยวัตถุธรรมชาติและโครงสร้างฮาโรและถูกสร้างขึ้นโดยแองเกอร์ผ่านกระบวนการก่อสร้างเชิงเร่งปฏิกิริยาตลอดประวัติศาสตร์การขยายอาณาเขตของมนุษยชาติเข้าสู่ทารอส2แองเกอรอยถือเป็นภัยคุกคามหลักของเราเสมอมาสงครามแองเกอรอยได้รับการตั้งชื่อตามศัตรูที่มนุษยชาติต่อสู้มีรูปแบบโหมดของแองเกอรอยที่ได้รับการยืนยัน4ประการในปัจจุบัน 1. การก่อสร้าง 2. การรื้อถอน 3. การเรียนแบบและ 4. การโจมตีมนุษย์สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นอย่างไรก็ตามเนื่องจากกระบวนการก่อตัวของแองเกอร์ที่กระตุ้นให้เกิดแองเกอรอยมีความคล้ายคลึงกับการผลิตในอุตสาหกรรมทำให้เรายังไม่แน่ใจว่าแองเกอรอยสามารถจัดอยู่ในประเภทสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งมีชีวิตทางชีวภาพได้หรือไม่กำหนดรูปแบบของแองเกอรอยหมายถึงลักษณะภายนอกรูปแบบการเคลื่อนไหวและการโจมตีของมันแองเกอร์เพียงตัวเดียวมักจะสร้างแองเกอรอยด้วยจำนวนจำกัดรูปแบบที่จำกัดกำหนดรูปแบบที่จำกัดแม้อาจรวมถึงรูปแบบที่ไม่ได้มาตรฐานหรือแปรเปลี่ยนบ้างเป็นครั้งคราวดังนั้นคุณสมบัติของแองเกอร์จึงถูกกำหนดโดยขอบเขตของรูปแบบการสร้างแองเกอรอยที่สามารถสร้างได้นับตั้งแต่สงครามแองเกอรอยครั้งที่ 1มนุษยชาติก็ได้พบกับกำหนดรูปแบบใหม่ของแองเกอรอยทำให้เกิดระบบการจำแนกประเภทของแองเกอรอยมาตรฐานแตกขึ้นได้รับการออกแบบเพื่อช่วยให้ผู้ใช้ค้นหาและระบุจุดอ่อนและกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการกำจัดแองเกอรอยเฉพาะตัวในปัจจุบันภัยคุกคามจากแองเกอรอยส่วนใหญ่มาในรูปแบบของการจู่โจมที่เกิดจากแหล่งที่ไม่ทราบแน่ชัดหรือจากแองเกอร์ฟอลที่สุ่มเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติได้บันทึกว่าแนวหน้าทางเหนือทั้งหมดถูกทำลายภายใน24ชั่วโมงหลังจากสงครามแองเกอรอยครั้งที่ 1ได้เริ่มต้นขึ้นแองเกอรอยมีแนวโน้มที่จะยังคงเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมนุษยชาติจะได้เผชิญบนทารอส2แลนด์เบรกเกอร์หมายถึงกลุ่มโจรติดอาวุธที่อยู่บริเวณชายขอบของสังคมซึ่งหาเลี้ยงชีพด้วยการปล้นหรือการใช้ความรุนแรงในรูปแบบอื่นที่ผิดกฎหมายแนวคิดของพวกแลนด์เบรกเกอร์นั้นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทารอส2จุดกำเนิดของแลนด์เบรกเกอร์สามารถสืบย้อนไปถึงปีที่90หลังจากชาวเทอร่ากลุ่มแรกมาถึงทารอสยาคุบเมลเซตขุนศึกแห่งดินแดนป่าได้ตั้งชื่อกองโจรขนาดใหญ่ของเขาว่าแลนด์เบรกเกอร์อดีตวีรบุรุษแห่งสงครามแองเกอรอยยึดครองพื้นที่เพาะปลูกออริจิเนียมขนาดใหญ่และก่อตั้งกองโจรที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์ของทารอส2ในฐานะจอมทัพยาคุบได้ทำเครื่องหมายที่ถาวรไว้ในประวัติศาสตร์ของชาวเทอราเชียแม้ว่าเขาและแลนด์เบรกเกอร์ของเขาจะพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิงต่อแถบอารยธรรมแต่มนุษย์ยังคงใช้คำนี้เพื่ออธิบายกลุ่มอาชญากรติดอาวุธที่มีการจัดตั้งซึ่งไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบของอารยธรรม
มื่อองค์กรอาชญากรรมของจาคุปเมสเซนถูกทำลายโดยแถบอารยธรรมผลงานของเขาก็ตกทอดไปยังแคนหลัก3แคนได้แก่โบนคัชเชอร์เดอะแพ็กและแซนลีฟเบิร์ดแคนเหล่านี้มีมุมมองที่แตกต่างกันต่อความสัมพันธ์กับแถบอารยธรรมนอกจาก3แคนใหญ่แล้วยังมีแคนแลนเบเกอร์ขนาดเล็กจำนวนมากและกลุ่มนักรบพวกทารอสทูที่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ด้วยเช่นกันผู้เรียกคืนการเข้าถึงเลเวลของเจ้าพนักงาน 8 Optical ID ไม่จำเป็นสำหรับการเข้าถึงเลเวลของเจ้าพนักงาน 8 การสแกนบั๊กการสแกนสายไฟผ่านประเภทไฟ 302 ฐานข้อมูล Enfield HR มีรายชื่อโอเปอเรเตอร์พิเศษซึ่งโปรไฟล์ของพวกเขาถูกจัดการแยกต่างหากและถูกล็อกไว้ในเลเวลของเจ้าพนักงานที่สูงมากโอเปอเรเตอร์พิเศษเหล่านี้มีสิทธิ์ที่จะสื่อสารโดยตรงกับเจ้าหน้าที่ระดับสูง Enfield และทั้งหมดเป็นผู้ประสานงานโรสไอแลนด์พิเศษที่ทำงานที่ Enfield ตามกรอบข้อตกลงว่าด้วยบทบาททางเทคโนโลยีทางเทคนิคพิเศษและความร่วมมือระหว่าง Enfield Industry และ Rhode Island Pharmaceutical โอเปอเรเตอร์ส่วนใหญ่เหล่านี้มักจะไม่ทำงานที่สถานที่ของ Enfield และไม่ได้ปฏิบัติภาระงานของ Enfield เป็นประจำแทนที่จะเป็นเช่นนั้นพวกเขามักมีบทบาทในหลากหลายหน้าที่ทั่วทารอสโอเปอเรเตอร์พิเศษเหล่านี้ยังเป็นที่รู้จักในชื่อที่ลับว่าผู้เรียกคืนออริจิเนียมก้อนแรกที่เดินทางผ่านประตูจักรวาลมาถึงทารอส2ได้รับการปนเปื้อนในสมรภูมิสุดท้ายของสงครามแองกอร์ครั้งที่1ธรรมชาติพื้นฐานของคริสตัลข้อมูลได้รับความเสียหายทำให้คุณสมบัติเสื่อมสภาพลงแม้ว่าจะมีการปนเปื้อนแต่ยังมีชิ้นส่วนข้อมูลบางส่วนที่ยังคงสภาพอยู่ในความกลหนของจักรวาลผสานหากใครต้องการนำทางไปในกระแสข้อมูลที่เสียหายภายในเศษข้อมูลเหล่านี้สามารถถูกมองว่าเป็นบีคอนแห่งแสงสว่างที่ไม่เคยดับลงเพื่อรู้เป้าหมายต่างๆ Administrator และ MT อนุญาตโดยปริยายให้วอฟฟลินผู้นำของรถไอแลนด์ในขณะนั้นดำเนินการซ่อมแซมฉุกเฉินและขจัดสารปนเปื้อนของออริจิเนียมก้อนแรกด้วยเหตุผลที่ไม่ทราบธรรมชาติของการย้อนกลับของเอเธอร์ได้ชะลอตัวลงอย่างมากใกล้กับเส้นทางข้อมูลเมื่อวอฟฟลินถอดรหัสสายข้อมูลนี้ถ้าการอ่านความลึกของชิ้นข้อมูลเกิดการพุ่งขึ้นอย่างฉับพลันขณะที่มันถูกถอดรหัสจากจักรวาลผสานไปสู่พื้นที่จริงผู้เรียกคืนคนแรกมาถึงทารอส2โดยบังเอิญและโดยที่Administrator ไม่ได้รับทราบวอฟฟลินก็ไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับการมาถึงเช่นกันผู้เรียกคืนทุกคนที่ออกจากป่าออริจิเนียมเป็นมิตรและเต็มใจที่จะทำงานร่วมกับโรดไอแลนด์และ Administrator ทุกคนดูเหมือนจะสามารถตระหนักได้ว่าตนเองคือบุคคลที่มีเอกลักษณ์เฉพาะแม้ว่าจะแบ่งปันความรู้บางส่วนเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตและความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่เกิดจากความจำที่ไกลโพ้นของเทอร่าความรู้ดังกล่าวยังช่วยให้ผู้เรียกคืนใหม่สามารถใช้ทักษะและความสามารถที่คู่ดังเดิมของพวกเขาใช้ได้ในเวลาต่อมาวอฟเฟลินค้นพบวิธีการปฏิสัมพันธ์กับชิ้นส่วนข้อมูลแม้จะมีความกังวลจากผู้อื่นที่ทราบถึงการมีอยู่ของพวกเขาเธอได้เริ่มสำรวจป่าออริจิเนียมอย่างจริงจังวอฟเฟลินพบกับเศษข้อมูลที่ยินยอมที่จะก้าวเข้าสู่ทาวลอส2ดังนั้นเธอจึงออกแบบกระบวนการเพื่อนำพวกเขาออกจากป่าและเข้าสู่โลกใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นผู้เรียกคืนใหม่จำนวนมากได้มาถึงทาวลอส2ขณะที่Administratorกำลังจำศีลอยู่ผู้เรียกคืนใหม่เริ่มต้นการสำรวจโลกและแสวงหาโชคชะตาของตนเองโดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือAdministratorอยู่ในใจการนำผู้เรียกคืนใหม่ออกจากป่าเป็นการกระทำแห่งการสร้างสรรค์โดยแท้จริงวอฟเฟลินรับผิดชอบต่อการกระทำของเธอแม้เธอจะระบายความไม่พอใจกับเจ้าหน้าที่ Enfield ที่รู้จักโครงการนี้เป็นครั้งคราวหลังจากเหตุการณ์ที่เต็มไปด้วยความเครียดทุกครั้งเธอจะเตือนทุกคนเสมอว่าประสบการณ์อันยาวนานหลายปีได้สอนให้เธอรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคุ้มค่าเสมอหมายเหตุประสบการณ์อันยาวนานที่เฟอร์ลินกล่าวถึงมีการเปลี่ยนแปลงโดยเมื่อศตวรรษที่ผ่านมาอยู่ที่500ปีซึ่งศตวรรษที่แล้วเหลือ300ปีและล่าสุดเหลือเพียง20ปีในการกล่าวอ้างของเธอชาวโรสไอแลนด์และสมาชิกเอ็นฟิลด์ทุกคนพร้อมที่จะวางใจในบีคอนแห่งไม้เช่นเดียวกับความมุ่งมั่นที่ติดตามแสงสว่างและปรากฏจากความโกลาหลที่พุ่งพ่านฉันก็มีความเชื่อเช่นนั้น
โอเคWind speed's okay. Visibility's good. Perfect weather for snowboarding.เดินกันต่อดีกว่า Judging by how bad that gate looks, the facilities inside are probably damaged too. We must prepare some materials for carrying out emergency repairs. I recommend the Origo crust. It's the most common material for producing all kinds of machinery and equipment. The very nature of originium makes it the quintessential material for industry and engineering. Wow, if it's that useful, I'm guessing we've got a whole warehouse full of it, right? Yeah, we, just happen to have used up the local stash. Nobody expected that anchor fall to hit right in the middle of our base. There was so much damage that we needed to fix. That being said, we have to start from square one and do some manual mining.
I'll prep various AIC facilities while you head out there and gather some Originium ore. You'll see plenty of ore formations and trees in the wilderness of Talos too. Since we lack proper gathering tools, I suppose we can hit them with our weapons. Nice! I guess it's time to show the Endmen my new moves. High-quality minerals. You can probably use them for building temporary shelters. Mineral ores form the foundation. We should gather more. Good. We have enough Originium ore, Endman. Now let's get started making Origo crusts. I've readied the facilities. We should deploy them near the PAC to start our work. Entering core AIC area. Construction complete. We can now activate. The refining unit. Endman, you're an incredible learner. So, these are the basics of using the AIC. Keep them in mind, and they'll come in handy. Oh, perhaps incredible learner would be the wrong way to put it. After all, it was you who... forget it. Anyway, you can start moving again once you're ready. Now that we have these materials, we can still salvage the Originium machinery, as long as it's not completely destroyed. We'd better hurry. Big Owl? Besides those batteries, is there something else you're worried about in the processing center? Yeah, Jen. You got really sharp senses. Please direct them somewhere else next time. I actually left a set of parts and some key documents for the prototype's upgrades. If I lose them, I won't be able to wrap up my work on the prototype. Important documents. Mr. Andre, you could have told us earlier. Director Chin would have... Oh. Oh, you started the project without Director Chin's approval, didn't you? No, it's not like that. It's fine. The evaluation process can be a real bummer. So I spent my own money and got someone to custom build a set of special equipment. These are actually modification parts for a large area arts unit. Oh dear. If Chin learns of this, she's gonna have a really long talk with me. But I can't just delay the progress of the prototype project. It will be such a waste. Endman, Supervisor Perlica, please. You must understand. We understand. Let's move out as soon as we can, Endman. Thank you so much. By the way, some operators just set up a few zip lines in this area. Use them. They'll help you get around faster. Shared facilities left by others are temporary. Feel free to try them out if you want.
Oh, this looks way worse than the photo. Something's not right. They smashed the circuitry when the gate was closed. Those... Side probably want to keep everyone out. Ego crusts really saved us some trouble. We have Mr. Andre to thank for that. Look, the Landbreakers really turned this place upside down. They seem to be looking for something. Wait. Don't tell me that the LBs are really after the parts. What would they use them for? I hope they have evacuated to safety. Perhaps we should do another sweep, just to be sure. Give the area a scan, Endman. The scanner might be able to locate some useful information. They even breached this place. These Landbreakers are clearly covering every inch. They even breached this place. These Landbreakers are clearly covering every inch.
footprints lead deeper into this facility. That would lead to a dead end. We should hurry up. Someone has flipped through these data files. Were some of them taken away? กฎหมายเปิดเผยเครื่องต้นแบบใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่อีวอนยังยืนยันจะใส่ระบบ AI ผู้ช่วยเฉพาะทางกับอินเทอร์เฟซแสดงสีหน้าเข้าไปด้วย เห็นได้ชัดว่าเธอทุ่มเกินไปแล้วฉันถามอีวอนว่าเธอมีแผนจะตั้งชื่อเครื่องต้นแบบไหมปรากฏว่าเธอได้ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วทานั่นหมายความว่าอย่างไรกันแน่นะหวังว่าเธอคงไม่ได้เพียงแค่กดคีย์บอร์ดมั่วๆจนกลายเป็นชื่อนั้นนะแต่เอาเถอะชิ้นส่วนที่คุณสั่งไว้มาถึงเรียบร้อยแล้วอย่าลืมไปรับมันด้วยล่ะพอรอพารามิเตอร์ของพอร์ตอยู่ในไฟล์แนบจะทำหายล่ะลายมือหรูหราชื่อเต็มของทาคือเครื่องสงบจิตทรานเอเธอร์ออโตมาตาจำไว้ด้วยล่ะ It must be somewhere. Boss wants the crate. Oh, God. We can search this place again. Keep looking. I'll poke around in other places. This is... Let's do this together. Your end awaits. Here's our chance. Ready to strike Priscilla. Everyone's giving their all. I've got to step up too. A blade unsheathed, its light unleashed. Yeah, freeze them. We're mighty. Yeah, Priscilla. Terminate. Here's our chance. So quiet. Maybe they're gone? The footprints fade into that direction. We need to find a way to reach the upper platform. Let's look around. Perhaps we can find a crate to hop on. Don't be afraid. We're the Endfield crisis team. You're now safe. Yeah, we totally defeated those landbreakers. They'll trouble you no more. Oh, thank you all. We're finally safe. Our security cameras found the landbreaker mobs heading this way. We stopped our work immediately, then took this set of equipment and the accompanying technical documents with us. We got no idea what it's for, but the packaging label says it's top priority. It's covered in Enfield logos. You came for this, right? Guess we really did save something important. This is it. This is the set of prototype parts that Mr. Andre mentioned. Thank you. The two of you acted in a decisive and timely manner to save a key asset of Endfield Industries. Now that it's been recovered, I shall relay your actions to the site director. Great. Oh, we also found a few other things. These combat records might be useful to you. Please take them. Still waiting for something?
Operator Prelica. Since the Landbreakers are gone, we should start the emergency repairs. They should last until the base sends more people and materials for a proper makeover. You know, we really appreciate all the help you gave us, my Endfielder friends. Things look good for now. You stop! Drop the loot! That crate! It's ours! Something. Take your end! Strike man! Sterilize this area! Whew! They just won't give up. What is it, Perlica? Thinking about something? Those Landbreakers. You heard what they said. Their leader is looking for the parts and the documents. But why would the LBs want the documents? I mean, can they even understand this stack of technobabble? What's even more suspicious is Mr. Andre mentioned that he ordered and paid for the Originium modification parts himself. How would the Landbreakers acquire such information? เครื่องต้นแบบนั้นเอาไว้ทำอะไรงั้นเหรอ Mr. Andre should know more than us. Endfield has worked together with the UWST for quite a while. We often carry out joint engineering projects together. The UWST has spent years researching the ether rift of Valley 4. They have constructed an ether test site at the power plateau for this purpose. Though it does make little sense, I have a feeling that these Landbreakers are indeed looking for our technology and products. We'll get to the bottom of this afterwards. The good news is that we successfully secured the processing center and recovered the parts and the documents. We should head back to Mr. Andre. Endman, the automation core can also be a target destination for teleprotocol. Time is a luxury we don't really have. So let's try using teleprotocol and get back to the automation core instantly. Now that everything's settled, I guess Mr. Andre can finally breathe easy. Guys, you've got to make Big Owl treat us to a mega feast. Otherwise, you're just spoiling him. Entering core AIC area. Mr. Andre, we found the things you need. We also met a few fortunate UWST crewmates who survived. They're now carrying out repairs in accordance with their contingency plans. Wonderful, Edmund and Supervisor Perlica. I'll give Director Chin an update regarding the situation at the processing center. Oh, by the way, you probably saw plenty of damaged facilities in the hub area. Most of them can be fixed with Origo crusts. And that will mean we need to gather a lot more Originium ore. Now, I don't want to dent Master Chen's legendary Hangshan blades, so I prepped a few auto-mining rigs while you carried out your mission. This, Enman, is the Enfield Portable Originium rig. Just deploy it on a mining spot, and it will mine the ore automatically for you. Go ahead and try it out on a nearby mining spot. Portable Originium rig automatically sets aside some of the excavated ore to power itself. This self-sustaining auto-miner does not require an external source of electricity, making it the best mining solution in the wilderness. This is the place, Endman. Let's deploy the portable Originium rig on this mining spot.
Endman, we can now produce Origo crusts in batches, just like before. We'll make them by putting Originium ore into the refining unit. Fabulous! I now have everything I need to start repairing the prototype. Endman, make sure you're here to witness its awakening. Don't miss it. Promise you'll be here to see it. ดูเหมือนพวกแลนด์แบงเกอร์จะตามล่าเครื่องต้นแบบของคุณอยู่นะดูเหมือนพวกแลนด์แบงเกอร์จะสนใจชิ้นส่วนพวกนี้นะ Landbreakers? Why would they want these things? T11 Originium prisms are highly fragile. Same goes for the high-precision nucleic crystal centers. If handled by untrained personnel, they can be easily damaged. The prototype is an experimental tech we developed for the ether side. To the Landbreakers, it's probably just a hunk of scrap. ฉันรู้สึกว่าเรื่องนี้มันแปลกๆแล้วก็น่าสงสัยจังเลย Yeah, quite odd indeed. Maybe some Landbreakers thought, hey, that looks expensive, and figured they could flip it on the black market. Anyway, since we've retrieved the crucial items, let's focus on the matter at hand. We should also update each other if we find anything new. Endman, I received Andre's message. Good job out there. A team to reinforce the Originium byproduct processing center is en route. The arsenal is the objective of our next mission. I couldn't get in touch with our arsenal engineer. The entrance of the arsenal was blocked by a collapsed building during the attack. Our closest Enfielder is investigating the site as we speak. She should be in touch with you soon. Endman, we got a high payload situation on our hands. We don't have enough people to clean up the collapsed building, and we couldn't bring in the heavy machinery. The only solution left is to up the yield and blast it all to pieces. I wonder if the crisis team could do me a favor and get me some of that Originium powder? I'll wait for you at the arsenal entrance. Originium powder? I'm sure Big Owl knows how to make it, right? Of course I do. It's time to reveal the shredding unit. Mineral ores, metals, plants, it doesn't matter. You name it, it shreds it. This is your penultimate shredding solution, proudly designed by Enfield Industries. Head to the PAC and use it to construct a shredding unit. The PAC is meeting all our expectations so far. We just don't have a lot of numbers from field operations. We're counting on you to generate the data, Endman. Try to deploy the shredding unit close to the PAC. Core AIC area. Endman, activate the shredding unit control panel to check how it's used. Simple and intuitive, right? It shares the same basic control panel as the refining unit. We got the powder. Time to head to the arsenal. I haven't had proper fireworks ever since I left Wu Ling. If I'm not mistaken, the local arsenal is managed by an arsenal engineer from Endfield. Arsenal engineer? I remember seeing a little girl who was always running around with weapons in her arms back in Enfield. Are they related? The arsenal engineers of Enfield Industries are professionals in all forms of armaments. The little girl you saw is actually their director. I'll properly introduce our arsenal director once we find the time. I'm sure she will get along with you and our Endman.
ละกันมาแล้วเย่ๆWe seem to have high-value supplies nearby. Keep an eye out for those. There's no way we can get through all this rubble. Let's go and find our fellow Endfielder. You're here! Our high payload situation hasn't changed at all. I've prepped the explosives and marked the detonation site. Don't worry, there's no risk of sympathetic detonation. I just hope you have the originium powder to make the bombs. Ho! Endman, this barrel of originium bombs is ready for use. Blasting, demolishing, and rubble-clearing work has never been easier. Oh, and our AIC factory has been deployed, right? Endman, you can totally use the factory to make even more explosives! She really likes explosives. Alrighty. Hope I don't miss. Right on target. I give that explosion a 10 out of 10. Chen, I remember you making quite a scene with some fireworks. Perhaps you have a knack for demolition work. Shh! Not here! Not in front of so many people, Pearly. That happened way, way back. People say that the essence shall reveal itself. Hey, you all right? นี่เขา Breathing is stable. No external injuries detected. He's likely unconscious from the blast. Work ID says Semyon. His vitals look stable. Let's wake him up. Wait, Chen. Go easy on him, all right? What? An anchor fall struck our base? Wait. Yeah. It's all coming back to me. There was this very loud explosion, and the entire place shook like jelly. Something then probably hit my head. Oh. Thank you, Administrator and Supervisor Perlica. You saved my life. I must return to my post. Fortunately, this arsenal still seems intact. Take a piece or two. It's my duty to make sure you're wielding the best weapons we have. Still waiting for something? Not too shabby. Good. It puts my mind at ease knowing I could help. I still have some gear in stock. Come find me if you need anything. Speaking of which, the Valley won't be the only place that's getting an AIC factory, right? Valley 4 is the first step for the AIC factory. Our plan is to deploy the AIC in various regions along the frontiers. So what happens after that? After that? Yeah.
once we step into the frontiers? What do you want to see? Brand new cities, or cozy homes for everybody? I actually hoped to see all those visions you listed, but truth be told, I never thought about the question you asked. Perhaps I only hope to witness the fulfillment of a long-held wish. Oh, a wish from Pearly? I bet it's something noble and compassionate. No. It's not a wish from me. It came from someone else. Someone who shared it with me. What do people think about Talos 2? Looking back, the civilization band has come a long way. We've carved out a long history in this perilous world. Since we first set foot on Talos 2, it has both embraced us and resisted us. Humanity fought hard for every inch to get to where we are today. There's no doubt we truly cherish this new home. Oh, activation success! Can you hear me? Hello? Are you there, my little buddy? T-A-T-A? Absolutely wonderful! This proves my repair work was a success. This here is Operator Chen, this is Supervisor Perlica, and this is our Administrator. มันจำคนได้อย่างนั้นเหรอ This little buddy's smart module is what Ivan slapped together in her spare time. Though it might offer a bit of fun, the module's functions are rather limited. อีวอนงั้นเหรอ What? Is this a radio call? No, wait. It's a pre-recorded voice message. This voice message is triggered if some dummy performs a hard reboot during maintenance mode. You! What did you do to my precious baby bot? Ooh, someone predicted Big Owl and all his silly moves. I don't know what you did, but it's gotta be serious. Get yourself over to my place and apologize! Also, bring my baby bot along. Remember, if you ever do that again, there'll be no mercy! Edmund, Supervisor Perlica, you must be my witnesses. I did nothing wrong. I did my best. ท่านจะพยายามเต็มที่และช่วยอ้อนวอนแทนคุณแล้วกันนะ งานก็ขอให้โชคดีบ้างนะ Oh, that's cruel. Whew. In any case, I have plenty of legitimate reasons to reactivate the prototype. Even in maintenance mode, the prototype can still monitor and log ambient data of its surroundings. Thanks to the ports you retrieved, these data logs have now been successfully decrypted. Is that why you told us to come over? All right, stop hoarding the info to yourself. Tell us what you discovered. Okay, listen. I found abnormal energy fluctuations coming from the Valley Fort. They appeared shortly before the anchor fall. The intervals between these fluctuations are nearly identical to the intervals between the anchor's arrival. They are just too similar. So I have to conclude there's a link between them. I don't know about the details or principles of how it happened, but this feels like a valuable finding we should look into.
Then we should try to contact the Valley Fort quickly. Let's head to the control tower. We can probably use the comms node there.กลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมอัตโนมัติ AIC กลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมอัตโนมัติ AIC เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีสำคัญของ Endfield Industry ซึ่งแสดงถึงความสำเร็จในการย่อส่วนและแยกส่วนของเครื่องจัดการผลิตอุตสาหกรรมทีมงานมืออาชีพขนาดเล็กที่มีเทคโนโลยี AIC สามารถติดตั้งสายการติดตั้งอัตโนมัติสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบได้อย่างรวดเร็วหลักการออกแบบ AIC ในยุคแรกได้ถูกเสนอขึ้นตั้งแต่ก่อนที่นักบุกเบิกของทารอสทูจะออกเดินทางจากเทอร่าวิธีการแบบดั้งเดิมเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายป้ายทะเบียนเมืองทั้งหมดเพื่อย้ายสายการผลิตในทางตรงกันข้ามสิ่งปลูกสร้างในการแปรรูปแบบพกพาและโมดูลที่สามารถนำไปใช้ตามความต้องการเฉพาะถูกมองว่าเป็นองค์ตอนต่อไปในการพัฒนาอุตสาหกรรมและการผลิตออริจิเนียมข้อเสนอนี้ได้รับการพิจารณาว่าเหมาะสมยิ่งสำหรับสภาพแวดล้อมของทารอสทูเพื่อเปลี่ยนทฤษฎีให้เป็นจริง Endfield Industry ได้ทุ่มเททรัพยากรด้านการวิจัยและพัฒนาอย่างมหาศาลหลายปีของการทดสอบซ้ำการออกแบบใหม่และการทำซ้ำที่ดำเนินการที่ฐานทดสอบร่วม Endfield UWSP ในที่สุดนำไปสู่การสร้างที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการในการผลิตส่วนใหญ่ได้ปัจจุบันอำนาจการส่งกำลังพลสนาม AIC ได้รับการมอบหมายให้กับ Administrator แล้ว Where should we go next? The control tower received plenty of great news from around the base. Stellar work out there, Administrator. Basic amenities of the hub area are working again. There's only one core issue that we still need to fix right now. Our main comms node is currently inoperable. I've taken parts from other machines and got most of the node fixed, but the core component has suffered devastating damage. It's a top-secret component, and the backup part has been lost during the attack. Endman, I know I've already asked a lot from you, but legends speak of your miraculous work with Originium equipment. We desperately need some of those miracles right now. ปาฏิหาริย์งั้นเหรอ Endman, there was a time when you could directly sense the operations of Originium machinery. You could even fine-tune Originium circuits on the fly. Modify gear, repair machines. You use this special form of arts often. ออริจิเนียมและเครื่องจักรเหล่านี้งั้นเหรอ Originium has a wide range of applications. We used both the Originium arts and industrial technology for power production and the processing of various materials. Talos 2 has plenty of Originium cultivation sites and mines. In fact, we can call ourselves a civilization that stands atop the shoulders of Originium. At one point in our history, Originium mining led to a series of environmental and social issues. However, we had no choice but to press forward. Originium is a resource essential for our survival. ขอฉันลองอะไรหน่อยนะ
the Endman has just been awakened recently, and wielding powerful forms of Originium arts will affect anyone's health. Let me try something else. We can always find another way. ไม่ใช่เวลามาห่วงเรื่องสุขภาพนะ เวลาเข้าตาจนก็ต้องใช้วิธีที่คิดสั้นกันบ้างแหละจริงไหม Fine. But if you feel any discomfort, stop immediately. We're all counting on you, Administrator. Welcome to Endfield Industries. That's a lot of new messages. Booting up. Someone save us! The Valley Fort! So many landbreakers! Help! Too much noise, scumbag! The Valley Fort seems to have fallen. That landbreaker. Was he trying to taunt us? An LB mob raided Andre's basement labs. Another group attacked the Originium byproduct processing center. And then there's this group. It seems like while our comms were down, the Landbreakers launched simultaneous attacks at multiple key locations throughout Valley 4. I'll have our comms team keep constant tabs on the situation. Simultaneous attacks across an entire region. This doesn't make sense. The Landbreakers lack the organizational capacity to pull this off. เราไม่ควรนั่งอยู่เฉยๆที่นี่นะ ฉันว่าเราควรรีบชิงลงมือก่อนนะ Agreed. We need to act and respond in kind. Hell yeah! I say it's time for the Enfield counterattack. Before we made our landing, I had Dijong contact all combat operators in the surrounding regions to reinforce our position. One of them is a Landbreaker specialist. His last reported position is just nearby. We shall rendezvous with him on our way to the Valley Fort. Wait, Endman. Before you set off, I actually have something for you. Still waiting for something? A fine product of industrial manufacturing. The security division and the crewmates managed to find some pieces of gear from our stockpile, though they're not top-notch. Equipping them is at least better than nothing. When the anchor came crashing down on us, I did my best to keep my cool and soldier on. But truth be told, my mind turned into a total mess. Your intervention helped us through the worst of this crisis. You also sped up our recovery and post-disaster relief work. It is my genuine wish, on behalf of the hub base and all site personnel, to express our everlasting gratitude for your help. Oh, and by the way, I actually planned a nice little reception for you. Once things get back on track at the base, I'll try to organize another party for you. Endman, Supervisor Perlica, and Operator Chen, never bite more than you can chew. And do not press a desperate foe. It's always better to be safe than sorry. You already did a lot for us, and people at the hub base only wish to see you return safely. I understand, Director Chin. We all do. You can count on me.
เรารับมือพวกแลนเบเกอร์ได้สบายๆอยู่แล้ว เราจะลุยไปให้ถึงที่สุด All right then. Good luck out there. Every action taken by the Landbreakers seems to be pointed at Andre's prototype, Endfield Industries, and even you, Administrator. I say it's time to go and reveal the truth.